Şandî şima weş bo temaşekerdeyê erjayê. Ma bi yewna yew bernameyê Panorama Çarpel Medya di verba şima de yê. No bername de ma wazenê seserrîya hereketî Şêx Seîd ser o sohbet bikerê. Na mesela ser o qisê bikerê. Mêmanê nê bernameyê mi birêz sey her wext Mehmet Selîm Uzun, Seîd Veroj, mamosta Tahsîn Sever. Şima heme xêr amê, sarî çiman ser amê. Mîyanê xeyrî de bi, ser o çimî weşî bi. Kek Tahsîn, şewa şima zî weş bo. O mamosta Tahsîn û kek Mehmet Selîm ser o çiman ser. Şewa şima weş bo. Serçawa kek Seîd. Mala te ava. Serçawa. Wejî ava, serçavî mi ra. Belê temaşekerdeyê erjayê, ma no bername de ez, kek Selîm û kek Seîd kirdkî qisey kenî û mamosta Tahsîn kurmancî qisey keno. Ma yew bîn fehm bikerê, problem nêbeno. Kek Tahsîn, eger tu te min fehm nekir, ez dikarim kurdî, ez ê persa kurmancî te pirs bikim û tu jî kurmancî persî. Bira pirsê te kurmancî be, problem tune wekî. Tamam. Ma ey fehm kenê. Eka gerek o zî ma fehm biko, ha. Ya îşte mesela îhtîyac a yanî. Ma îhtîyac vînenî kurmancan fehm kenî ama kurmanc îhtîyac nêvînenî ma fehm bikerê. Na zî yew mesela, helbete ma yew reç yew çare vînenê rê. Belê temaşekerdeyê erjayê. Seyîd Xan, nê zî yew model o, yanî programa de hem kurmanckî û hem kirdkî zazakî pîya bibî. Yanî sey yew model merdim bicereno, belkî faydeyî beno. Ya bawer kena bi serran o wina yew program me wes esto, yine waştê mi esto, yanî ez ma programan virazî, kird kirdkî qisê bikero, kurmanc kurmancî qisê bikero. Xwu Başûrê Kurdîstan de şima zanê, yanî ço kurmanc soranî qise nikeno, soranî zî, soran zî kurmancî qisê nikeno. Her kes lehçê xwu qisê keno û her kes yew bîn fehm keno. Yanî Bakur de zî waştê ma o yo ku yew roj wina bibo, her kes lehçê xwu qisê bikero, la ma yew bîn fehm bikerê. No zî bi çiya beno, yanî bi komunîkasyona beno, bi dayîş girewtişa beno. Nê bernameyê winayên çiqas zêd bî û çiqas zêd kurmanc zazakî kirdkî biwanî, kird kurmancî biwanî, kird bernameyanê kurmancî goşdarî bikerî, kurmanc bernameyanê kirdkî goşdarî bikerî, wina beno. Yanî no Kek Seyîd Xan, vengê to kemî yo, vengê to. Binê vengê xo vêşî ke, vengê ma pêrin vêşî ke, vengê ma şiro yewbin. Tamam, çiman ser o. Ma nika hêdî hêdî dest pê kenî, temaşekerdeyê erjayê, yanî sege ma va, emser seserrîya hereketê Şêx Seîd a, seserrîya serewedartişî şarê Kurd o Bakurê Kurdîstan de. Seke şima heme zanî no hereket de rolê Azadî zaf muhîm o. Yanî rêxistina Azadî. Ma ewro no hereket ser o qisê bikerê. Bi taybetî ma rêxistina Azadî ser o qisê bikerê. Ma rêxistina Kürt Tealî Cemîyetî ser o qisê bikerê. Û ma rewşê dinya û rewşa Kurdîstan ê o wext ser o qisê bikerê. Û helbete ez wazena ma paradîgmaya, yanî kurdan ser o, paradîgmaya Kurdîstanî ser o qisê bikerê. Na hereket çira muhîm a? Ma wina dest pê bikerê wazenê. Yanî berê her çî, ma bi şexsê Şêx Seîd û embazanê ey de heme şehîdanê Kurdîstan yad kenî. Yanî hemeyan, yanî anî xo vîr, hemeyan ci mîyanê gul û gulistan de bî. Û cayê înan hemeyan cennet bo. Ez wina dest pê bikerî, kek Selîm ra, çira na hereket muhîm a, taybetî na hereket çi yo, ewro ma çi ders, yanî eşkenî bigîrî na hereket ra? Belkî ders ma peynî bername de ders ser o qisê bikerê, la çira muhîm a na hereket? Kek Seyîdxan, ez rayna vaja veng kemî yo, veng. Biney veng, merkezî ra vajî veng vêşî ko, veng Belê. Kemî ya. Belê. Kek Selîm, tu fehm kerd persê mi? Ha, mi fehm kerd, veng xo ayar bikirî. Ya, tabî, hereketî 1925 ya zî milet bi nameyê Hereketê Şêx Seîdî sinasnena, zana. Tarîxê Kurdistan de hereketon ra yew, ma vacî seserrê 20in heta wertê seserrê 18in ra û serrê 20in seraser Kurdîstanî de hereketî kurdî millî ê serewedartişon dest pê kerdo. Yew dest pê kerd qedîyo, yî dima ey bînî kerdo. Yanî Şêx Nehrî ra biger heta 46 Mehabad Cumhurîyetî Kurdîstanî ronîya, ama bê fasila, bê ara, sey yew zîncîr seraser nê hereketo dewam kerd çar parçe de. Kurdîstanî Vakurî de parçeyê ma de hereketo en hera, belkî hem het coğrafîk ra, hem het nifûsî ra, hem hetî beşdarbîyayîşî şarî ra, hereketo en hera hereketê Şêx Seîd o. Yo mana de, yanî protestoyê ronayîşî dewleta millî a tirkon o. Wext Osmanîyon zaf ra tanî muxtarîyetî kurdan bi. Feqet Cumhurîyet ra pê dewletê tirka, dewleta newe, dewleta neteweyî millî ser înkarkerdiş, ser asîmîlekerdiş, ser qetilkerdiş û tenê hesebnayîşî miletê kurdî, miletan bînon ser o awa bî. Hereketê Şêx Seîdî yo heta hereketo millî, yo heta jî renga dînî, qarşî nê înkarkerdişî, nê qetlîam, nê zulm, yo serewedartişî bi, semedê heq, huqûqê miletê xwu û semedê bîr û bawerîyên xwu, îtîqad xwu yo hereket bi. Ey ra yanî hereketo muhîm û hereketo virîyen o gi ehend hera yo coğrafya de. Merkezî nê hereketî henya zaf Çewlîg, Çabaxçur, Xarpiyet, yanî da ekserîyetîye Palu û Diyarbek, heta Diyarbek qezê Pîranî, Lîceyî û Xanî, ina hîrêgoşî de, yanî ina üçgen merkez hereket o. Ey ra tede beşdar, eyîg zaf beşdar bî, sê şarî, sê xelqî, xelqê şarî kurd ê Zazayî. No heta zî xusîyetê nê hereketî yo gi. Tabî tanî sega vajî ama hereket Zazan o, ama nameyê Kurd û Kurdîstan ser o. Yanî bi kurtî ez vacî gi seserrê 20ine de her milet ra zaf ra ton heq xwu bi. Prensîp Wilson va ma heq don mileto. Mustafa Kemal hereket va ma donî. Kurdî onê omê xapênayîş, tu heq huqûq nedîya ci. Û enê ey ra sare wedarti û semê hem heq û huqûq xwu hem zî protestkerdişî dewleta millî netewî yê tirkan bî. Ez kilmî wina vajî. Spas. Belê, spas kena. Belê mamosta Tahsîn, mamosta Tahsîn Sever bi nameyê Rêxistina Azadî yew kitabî esto. No ware de gorê mi, yanî xebatanê tor başan ra yew o. Ez yanî zaf qîmet dana na xebatê, yanî birêz mamosta Tahsîn Sever. Mi kek Selîm piçekî, yanî behs kir, ya hereketa, tevgera 1925, an jî bi navekî din tevgera Şêx Seîd, çira girîng e, çi taybetiyên wê hene? Kek Selîm behs kir got, yanî Kurdên Zaza tê de pir cîh girtine û ji ber wê jî hinek der û dorên ku dibêjin Kurd, Zaza ne Kurd in, gava behs hereketa Şêx Seîd be, dibêjin hereketa Zazayan e. Gelo Kurmanca çiqas tê de cîh girtine? Bi wê ve girêdayî. Belê, êvar baş. Tabî esas girîngiya tevgera 1925a, piştî Peymana Lozanê pêk hatiye. Yanî em ê çawa şîrove bikin vî meselê? Yanî Şerê Cîhanê Yekemîn qediyaye. Piştî Şerê Cîhanê Yekemîn ê dinyayê îdare dikin, taybetî Rojhilata Navîn îdare dikin. Yanî bi taslaxa Sykes-Picot van dera parve kirine. Di vî parvekirinê de jî tu parekî ji Kurda re neketiye, Kurd hatine perçekirin. Her çiqas li Sewrê em bêjin xalekî din derketiye ortê, îşte madda 61 û du sisiyan de gorî Peymana Sewrê ji Kurdistanê re jî herêmekî biçûk hiştine wek otonom. Yanî eger bixwazin pêş de dikarin biçin referandumê, serxwebûnê jî dikarin bixwazin. Dê ew kekî tê de hebîye jî va pêk nehatiye. Tabî merc, şert û mercê vî demê, yanî analîzekî pir dûr û dirêj dixwaze. Yanî çima Sewr pêk nehat, çima ji wî dev berdan û Îngilîz û Fransiza deva Lozan pêk anîn. Ama en netîce ew ki di Lozanê de ev statîya îro dimeşe hate pejirandin. Yanî Kurdistan bû çar perçe, her perçekî dan bin perê dewletekî. Tabî mesele, yanî girîngiya meselê 1925a refleksa Kurdan li hemberî perçebûna ve bêstatukoya Kurdan e aslında. Mesele ev e. Yanî ji Kurda re em bijin di nava Kurda de piştî şerê cîhanê hişmendîkî netewî geş dibe. Merev ya dibîne. Yanî beriya wî heye. Elbette netewîbûn di nava rewşenbîrê Kurda de heye. Di nav, em bêjin, saha Kurdistanê jî heye. Ne tenê nava rewşenbîra de heye. Lê giranî beriya şerê cîhanê di nava dewleta Osmanî de statûkî dixwazin. Yanî taleba wan di nava dewleta Osmaniya de ye. Lê piştê şerê cîhanê ev pêvajo guheriye. Êdî Kurd, yanî, hatine merhalekî, êdî em jî xwedî dewletekî bin. Ev fikr û ramana nava Kurda de taybetî piştê şerê cîhanê. Ji bo jî, yanî komelên Kurd û xebatên siyasî jî piştê şerê cîhanê nava Kurda heqeten geş dibe. Ji vana yek jî em bêjin Kurdistan Tealî Cemiyetî belkî kek Saîd daha dûr û dirêj ser vî meselê bisekine. Kurdistan Tealî Cemiyetî di 18 de li Stenbolê ava dibe ama nîhayet Stenbol metropol e, ji Kurdistanê dûr e. Yanî xebatekî siyasî baş dike lê tesîra wî tu net sahayê de bî, tesîra wî pir zêde çê nabe. A dudya Kurdistan Tealî Cemiyetî nav xwe de jî li hevkirî nine. Yanî fikrên cûr be cûr hene. Ew kekî, em bêjin, hedefekî wan ê muşterek pir çê nabe. Lê di 1920an de dema belkî cara yekemîn li Kurdistanê rêxistinekî, em ê bi wî navê wê demê cemiyetekî tê ava kirin. Yanî cemiyeta, em ê, Komîta Îstiqlalê de Cemiyeta Îstiqlal û Îstîhlasa Kurdistan. Yanî navê wî orîjînal ev e. Yanî nava miletê de ya da nava gel de bi rêxistina azadî tê naskirin. Çi ye armanca Komîta Îstiqlal? Yanî dewletekî serbixwe ye. Em werin ser wê, kek Tahsîn, em werin ser wê. Te got, yanî bi kurtî em têgihiştin, yanî ehemiyeta wê hereketê çi ye? Û min pir gelo çiqas kurmanca tê de cih girtin, ji ber ku ew pir spekulasyona wê tê kirinê. Niha, kek Seyîd Xan, tabî, çiqas kurmanca cih girt, ew, tabî, bi qenderê hatû plan û programkirin, weqas cî negirt. Cî girtin, em bêjin, Cibriya ama bi tumayî cî girtin ya da Heseniya bi tumayî cî girtin. Qismen zirk yapıcı girtin. Wekî din jî em bêjin, yanî lewkî jî, yanî Farqînî jî însan daxilî vî meseleyê bûn. Farqîn û Bîsmilê jî daxil bûn. Daxilî vî meseleyê bûn. Ha, sedema giranî Kurdên Zaza bûn, mesele ne ew e. Di wir de xalekî din heye. Nekî Kurmanc, yanî nexwastin têkevin nava vî tevgerî. Esasen, yanî hem Kurmanc gorî hatibû plan kirin, zêdetir ew ê biketan. Heta qeweta wan a herî mezin Kurmanc. Çunkî qeweta ew kî, qeweta rêxistina azadî, giranî ev alayên eşîretê ev ê berê ji alî Abdulhamîd hatibûn avakirin, di şerê Ûris de jî aktîf cî girtibûn. Esasen qeweta ew kî, ew bû. Qeweta azadiyê ev bû. Yanî di nav wana de kî hene? Îşte Cibrî hene, Hesenî hene, Zirkî hene, Heyderî hene, Sîpkî hene, heta îşte Xoytî hene destpêkê de. Vana eşîrê pir mezin in û Serhadê jî gelek qewet in. Herek çar, pênc, şeş alayê wan hebû. Ji ber kî ev hedîsa Pîran, yanî bê biryar teqiya. Yanî em bêjin li Pîran serhildana, em bê serhildana Pîranê ne serhildankî bi biryar bû. Ya da ne serhildan. Ha, ji berê hatibû destnîşan kirin. Ne wisa ye. Tiştekî spontane ve tiştekî provokatîf e. Destpêkirina wî dibêjim. Mintiqe ku der e? Mintiqe Pîran e. Pîran, yanî ew mintiqe, yanî di navbera Xalpêt û Bîngol û Diyarbekirê de ew mintiqe esasen ê zêde bêrêxistin jî wê derê ye. Yanî dewlet çima xwast li wê derê biteqîne? Yanî azadî li wê derê pir bi qewet nebû aslında, di wî herêmê de. Tamam, vana giranî ew kin, Kurdê Zaza ne, vana giranî murîdê şêxan e. Yanî serî de malbata Şêx Seîd Efendî û em bêjin, yanî şêxlerê Gencê hene, şêxlerê Çanê hene, şêxlerê Meleka hene, vana giş giranî di vî herêmê de ne. Murîdê wan in, girêdayê wan in, em bêjin tesîra van şexsiyetana li ser li vî kîtlê zêde ye. Ji ber kî mesele li Pîran teqiya, û Pîran jî ew mintiqe bû, giranî destpêkê de Kurdên Zaza ketin rê. Evê din, ji ber kî ewk nebû, em bêjin biryar nehatibû stendin, organîze nehatibû kirin, xeber nehatibû dayîn. Ji bo wî ewk kêm di têda cî girtin. Na, di şertê wê derê de jî, yanî ji cîkî heta cîkî tu ewk bikî, yanî kontaxekî dayînî, eleqe bikî, wan organîze bikî, pir şertê wî, şertê zivistanê yek, şertê wê çaxê, yanî em bêjin îletişima wê demê pir zor e. Yanî dewlet em bên telgrafa, telefona kar tîne, ama tu wî nikarî kar bînî. Yanî ji cîkî heta cîkî tu însana bişînî, wana organîze bikî, çawa bikî falan. Yanî mesele dema li Pîran teqiya, evê din heta bihîstin, gerçî li bendê jî nebûn, yanî agahiya wan jî tune bû. Yanî Cibrî bi mecbûrî ji wekî Xalid Beg hatibû girtin, Cibrî zaten mecbûrî daxilî vê meselê bûn. Hesenî giranî daxilî vê meselê bûn. Evê din hinekê wan, yanî bêteref man, deng nekirin ya da di wextê de agahî nestendin. Yanî pêvajokî ew ke, pêvajokî em bêjin spontane ye ve pêvajokî bê biryar e. Mesele di vê dere de, yanî ne wisa be zaten, bêtir ew ê Kurmanc di nav de bin, bêtir belkî Kurdên Zaza nav de bin, ew ê giş bi hev re dest bavên vî meselê. Yanî di vir de ewkekî tune, yanî em bêjin, yanî çima vana kêm ketinê, çima vana zêde ketinê diye sualekî pir nayê kirin. Ama di vî meselê de Mirat, ji bo wekî te destpêkê de got, hanî îro tê munaqeşe kirin ya, te Zaza ne Kurd. Belê, belê. Va zaten tiştekî pir bêmane. Tu ji min pirsî belkî orîjînal Kurd belkî Zaza ne. Yanî ez wisa difikirim. Hinekê piraniyê wan wisa dibêjin. Xwe dibêjin, yanî derdora Diyarbekirê, Sêwrek wan dibêjin, Kemal Badilî jî dibêje, dibêjin em Kurd in, ê din çi ne? Kirdas in. Kurda, Kirdas. Ha, Kirdas, Kirdas. Kürdümsü, yanî wisa dibêje. Belê, spas mamosta. Ez na biçim cem kek Seîd. Kek Seîd, yanî persa min a verîn tu fehm kerd, eger o derheq de kilm tuay vanî kerem, o eger ser qiseykerdişê mamosta Tahsîn ser o zî tiştî vanî kerem ke. Esas ama persê mi rewşê, binê rewşa o wext ser o malumat bidî ma. Rewşa 1914 û heta 25, ama derg û dila behsê Kürdistan Tarih Cemiyeti mekir, çunke ma ez wazena o derheq de ma yo program viraz. Kerem ki. 14, 25 to va, wext to nêzdî 10 serrî to mi verna, yanî 10 serrî, ez 10 serrî bas bika. Belê. Yanî 14 xwu ra şerro yewin dest bide keno, wexto ke şerro yewin dest bide keno, Îstanbul de, Kurdistan de çiqas cemîyet. Na, na, kekê pişt, şerro yewin ra pey, 18 ra heta 25. O mudet muhîm o semedê Kurdistana. 18 ra heta 25. Belê. 18 de, yanî zek şima bas ke, esil muhîm ma vajî çîyo ke êro munaqeşe beno, yew hereketo mîlî, hereketo netewî, yew ray de, bi veyndayîşê yew şexsî yan zî veyndayîşê çend şexsan yan zî bi veyndayîşê yew grûbe bi yew ray de ay hereket, ma zanê ke hereketê civakî winî nêbenê. Ay sebeb ra lazim o ma verê ke hereket dest bide biko, hereketê mîlî yê 1925, hereketê serwedernayîşê 1925, verê ke dest biko çi xebat bî? Bêguman wexto ke basê inî xebatan bibo, helqa yewin, 1918 ra pey, viraştişê Cemîyetê Talî Kurdistanî yo. Belê Cemîyetê Talî Kurdistanî 17ê Kanûna 1918 de virazîya. Merkez Îstanbul bi. Serokê Cemîyetî Seyîd Abdulqadir, şexsîyetêkî namdarê Kurda, meşhûrê Kurda bi. Wayîrê yew tecrubeyê vêşî vêşî bi. Hereketê Şêx Ubeydullahê Nehrî de 1880 de, milê rastê Şêx Ubeydullah Efendî bi. Tecrubeyê ey vêşî bi. Tira ey ra pey zî surgun bî, demew dirêj surgun de mendî. 1908 de wexto ke îlankerdişê meşrûtîyetî, yanî anayasa raya didine ke îlan bî, ke name bi meşrûtîyetî şinasîyena. Seyîd, yewin cemîyeto ke virazîya, Cemîyetê Taawun û Terakî Kurda, serokê ey jî Seyîd Abdulqadir bi. Yanî Seyîd Abdulqadir hem mana cemîyetê modernê Kurdan de, hem zî mana xeta kevneşopî, yanî xeta ma vê tirkî vanê geleneksel hereketê Kurdan, ke ay xet hereketê Şêx Ubeydullahî ra ame û yew xusûsîyetê muhîmê hereketê Şêx Ubeydullahê Nehrî zî, ma vajê vilabîyayena mîrektîyanê Kurdan a pey, yanî hukimdarîya mîrandê Kurdan a pey, Şêx Ubeydullahê Nehrî helqa yewina ke hem rolê dînî hem rolê sîyasî giroto xo ser, ulemayê Kurdan o, şêxê Kurdan o. Û tesîrekî ey gelek gelek vêşî Kurdan ser o bînî. Eynî wext, bi xwu û bi dor û berê xwu kewtbî şerê Ûris û Osmanîya 1877, 78. Ewca zî yew tecrubey şerî virazîyabi, yew tecrubey cephey şerî bibi. Yanî eno tecrubey pêro Seyîd Abdulqadirê lajê Şêx Ubeydullahî de mewcud bî. Mana cemîyetê modern de, cemîyetê Taawun û Terakî ra pey, cemîyetê Hêvî zî virazîya, verê şerî, tira pey ki ma vajê Cemîyetê Tealîyê Kurdistanî virazîya, bi rastî jî Şêx Ubeydullah ay kadroyê, Şêx Seyîd Abdulqadir ay kadroyê hereketê kurdî ke Îstanbul de pêser bîbî, înan mîyan de bêguman rewşenbîrê bînî, ma vajê, ulemayê bînî bînî, ma vajê key temsîlcî keyandê girdan bînî, sey temsîlcî Bedirxanîyan, Babana û key Cemîl Paşayê Diyarbekir. Labelê ti vajê mana tecrubeyê sîyasî û hereketê netewî de tecrube tewr vêşî ê Seyîd Abdulqadirî. O zî serokê Cemîyetê Tealî Kurdistanî bi. Serokê Cemîyetê Tealî Kurdistanî belê rexneyê ki benê, raşt o, cemîyet Îstanbul de virazîya, merkezê ey Îstanbul de bi. Gelek kadroyê ey serkirdayey ê Îstanbul de bî. Labelê cemîyet Kurdistan de 19 şubeyê xwu viraşt. Yew serr û nêm mîyan de, yew serr û nêm mîyan de, yanî peynîya serra 1918 de cemîyet virazîya. Hetan ki cemîyet gêrîya, ma vajê, Temûza, yanî Temûza 1920 de cemîyet ame girewtiş. Labelê peynîya nêmey 1990 de dest bide ke ay şubeyê ki Kurdistanê de virazîyabî, ay şubeyan yew ters û xof dekerdbi mîyanê hereketê Mistefa Kemalî, eynî wext, hikûmetê Îstanbulî jî. Ay sebeb ra, lazim o, rolê Cemîyetê Tealîyê Kurdistanî winî sivik nêro vênayîş. Bingeh jî Cemîyetê Tealîyê Kurdistanî bi. 19 şubeyê ey bî, inî şubeyêk ma zanên bi çi şewq û bi çi xebate virazîyay, telgrafê îna eyro pêro ma dest estî, yanî ay şubeyê ki virazîyay, çi tesîr miletî ser o kerdo, ew ay wîlayet û qeza û ca û şubeyê virazîyay, çi eleqa milet bîya, ma ay zî, dokumentê ke eyro ma dest ê, ma ayna vêş kemî zanê. Labelê hem hikûmetê Îstanbulî hem hereketê Quwayê Millîyeyê Mistefa Kemalî Kurdistan de vilabîyayîşê şubeyanê Cemîyetê Tealîyê Kurdistanî ra xof girt, tersay. Seha de vilabîyayîşê Cemîyetê Tealîyê Kurdistanî mumkun bi vernî bi vilabîyayîşê xebata Mistefa Kemalî zî bigîro. Labelê nêverda. Yanî, ma vajî Hezîrana 1919 ra bigîri, peyder pey şubeyê Cemîyetê Tealîyê Kurdistanî ame girotiş. Temûza 1920 şube Cemîyetê Tealîyê Kurdistanî bi xwu ame girewtiş. Sebebê girotişê çi yo? Kek Seîd, bi qerarê hikûmetê Îstanbul ame girewtene, qerarê hikûmetê Ankara? Wirdî pîya bi koordîne kar kerdê. Mistefa Kemalî, ma vajê, telgraf ray kerdê, têkilîyê înan bînê, telgraf ray kerdê hikûmetê Îstanbulî rê. Hikûmetê Îstanbulî zî bi taybetî faalîyetê Cemîyetê Tealîyê Kurdistanî ê sîyasî û dîplomatîk, ma vajê, mîsyonê ecnebîyê ke Îstanbul de, Îstanbul de zî yew xebata vêşî vêşî bî. Yanî ay derheqê mîsyonê ecnebî, dewletê ecnebî ke Îstanbul de, wirdî kinarî zî eciz bî ina xebata Cemîyetê Tealîya Kurdistanî. Hem Kurdistan de seha de rêxistin bîyayîş, hem zî Îstanbul de faalîyetê înî sîyasî dîplomatîk. No sebeb ra wirdîn bi koordîne vernî bena xebat girot û qerar vet ku Cemîyetê Tealî Kurdistanî bêro girewtiş. Ma vajê Kovara Jîn hûmara 33in de, ma vajî yo endamê cemîyetî bas keno. Yanî vano ke 19 şubeyê Cemîyetê Tealî Kurdistanî bînî. Kurdana teber cemîyetê zaf miletanê bînan zî estî. Ma nêeşnawito cemîyetê bînî amey girotiş. Gelo çirê cemîyetê kurdan yenê girotiş? Perseno wezîrê daxîlîyê ay wextî ra. Bi xo winî cewab dano, vano sebeb ke inî cemîyetî ê kurdan yenî girewtiş. Eno persê xo wezîrê daxilîyê hukûmetê Îstanbulî ra keno ayo. Eno sebeb ra wirdî hetî jî eynî polîtîka bi, kurdî nêbi qewet seha de û kurdî dinya reyde têkilîyanê xo aver nêberê, yew paştgêrîya dewletê girdê ke şerî de serkewtî, şerê yewin de serkewtî, paştgêrîya îna nişinê bigîrê, nêgîrê. Ena çarçove de zixtê zaf vêşî Cemê Tehlî Kurdistanî ser o bî. O Cemê Tehlî Kurdistanî ki wexto ki yeno girewtiş, xwura Cemîyeta Îstîqlala Kurdistanî, an jî Cemîyeta Azadîya Kurdistanî, an jî Azadî, bi xwu aynanê ke inî rêxistina îlegal viraşt Erzurum de dendika vernî ranay, în bi xwu zî endamê Cemîyetê Tehlî Kurdistanî bî. Sebeb ke şertê xebata cemîyetî nême, cemîyet ame girewtiş, seb merkez ra va ke va tîya de şertê xebatî nêmendî, cemîyet gîrîya Kurdistan de, şima se kenî ewca de xebat geş bikî. Ay ra pey kurdan dest bide ke xebata limitikî, xebata îlegal, ma vajî Kurdistan de ke peynîya na xebate de Cemîyeta Îstîqlal û Îstîhlasa Kurdistanî ke mahkemanê ay wextî de vîreno, an zî bi nameyê xo yo kilm Cemîyeta Îstîqlala Kurdistanî, Cemîyeta Azadîya Kurdistanî virazîya û no cemîyet hereketê 1925î hedirna, yanî hazirîya nê hereketî, hedirnayîşê nê hereketî, organîzeyê nê hereketî, programê ey nî cemîyetî ser o bi, rêxistinî ser o bi. Nika eyro problem çi yo? Eyro zaf kurdî zî, kurdana teber zî, mesela hetê rêxistinbîyayîşê hereketê 1925 ser o nêvindeno. Yanî cemîyet, rêxistin heze ki çinî bi. Şêx Seîd Efendî veyna mirîdanê xo da, mirîdê ey wariştî û ina ser yo hereket bi. Ê wexto ke to ana ke faydeyê ma Şêx Seîd Efendî nêreseno. Yanî Şêx Seîd Efendî gird nêkeno. Tersê ey, hereketê netewî û cenabê Şêx Seîd Efendî bi xo jî kêm keno, wirdî keno. Şêx Seîd Efendî goreyê Şêx Ebdulmelîk Firatî serra 1924 de kewto inî cemîyetî mîyan. Payîzê serra 1924 de. Di serrî, hîrê serrî verê ey ki cemîyet virazîya, Şêx Seîd bi xo nê cemîyetî de çinî bi. Wexto ke daweta kewtişê ey cemîyetî beno dawet, ey ra vanê bibi ruhanî lîderê hereketî. Sîyasî lîder nê, ruhanî lîder. Xwura Qasim, Bînbaşî Qasim bi xwu vano, vano nê Cemîyetê Îstîqlalê Kurdistanî mîyan de di beşî bînî. Beşê dînîyon, beşê sîyasîyon. Xalid Beg serokê beşê sîyasîyon bi, Şêx Seîd Efendî serokê beşê dînîyon. Yanî ulema bi, îlmî bi. Inî mîyanê şarê Kurdistanî de propaganda bikî, giranaya îna esta, tesîrê îna esto. Enî dîndarî, medrese ra pîl bî, têkilîya îna milet ra reyde baş a, bi rayê inî na rêxistin bibê, bişinê milet resê. Belê, belê, ma yenê uca. Ma ay cewabê minaqeşa kenê. Ma ay cewabê minaqeşa kenê. Yanî kek Selîm, ina persa mi şima pîyerin ra, şima pîyer eşkên cewabê qala mi şima cewab bidî. Esas yanî mesela zaf zaf muhîm, o rid ra mi va, kek Seîd ra, 1918 o, yanî 23 o, heta Lozan o. Inî wext de Mustafa Kemal yeno Anadolî, xwu ordî Osmanîyan bi temamî vila nêbîyo. Yanî her ca de hena ordî Osmanîyan esto, o taybetî zî Kazim Karabekir ordî ko bin kontrol ey do, hema xo ser o hakim o Kurdistan de. O Mustafa Kemal yanî yeno Anadolî de pîyer pîya yo hareket awan kenî. O şer nikerdo verba kesî, la her kes o qide vano, îşte Ulusal Kurtuluş Hareketi vanê, Hereketa Millî ya Tirkîye vanê, halbukî ti wexto ewnîyenê, yo dewlet zî şer nêkerdo bîye Yunanan. Yo mudet Yunanan de şer kerdo. Kurd no mudet de, yanî çira nişkayî bi rêxistin bî, yanî xo serê yo hereket awan bikerî, özne bî, yanî girêdayî kesî nêbî, xo ser yo hereket awan bikerî, xo ser polîtîka bikerî, xo ser bi dewletanê bînan de alaqa ronî û xo ser dewleta xo awan bikerî. Û pawênê heta cumhurîyet awan beno, cumhurîyeta pê hema sare wedarnînî. Ya, tabî a persa tu derg û dila cewab wazena ama ez zaf kilm vacî. Evet. Yanî tabî ew o dewre de, yanî dinya ser û bin bîbî, yanî herb dinya bi. Dinya newe ra xo mîyon barkerdiş bi. Îtîlaf û mutefîq dinya bî di bloqî. Û kurdan sebebo erê mendî, herê mendî, sebebo ki dest pê nike, sebebo ki nibî war çî sebeb yê, hem sebeb hundirî, yanî faktorî zerrî îstê, hem faktorî teber îstê. No mana de derg û dila merdim ser o vindiro. Feqet kurd, seg mi va, yanî kurdan yo hêvîyê xwu bi prensîbanî Wilson girîye dabi. Di hêvîyê xwu bi yo deme sewr girîye dabi. Hêvîyê xwu, yanî yo deme wexto hereketûn dest pê kerd, sey Osmanlî dîni. Yanî kurda seret xwu sey Osmanlî dîni. Welatperwerê kêm bî û millîyetçîtîya kulturel ama newe newe dest pê kerdib, zeîf bî. Ma vajê, qecî keyeyon pîlon ê serok eşîron, axa, beg, seyîd eynik windên sey Bedirxanî û Cemîl Paşa û Baban û eynî. Qecî inî bî, bellî yo kesîm bi. Yînî zî winî her kes ho war etnîk kîmlîk xo vicîyeno. Ereb vûn ma Ereb ê, Osmanî nî. Arnawut vûn ma Arnawut nî, ma Osmanî nî, ma êdî Arnawut ê. Her kes heq huqûq xo wazen. Yînî zî va ma, yînî zî dest pê kerd, va ma Kurd ê, ama erê dest pê kerd. Yanî millîyetçîtîya, welatperwerîya Kurdo erê dest pê kerd. Rêxistinîya yînî zî erê dest pê kerd, zaf quwet nîbi ama inî sebeb zerrî bî û hêvîyê xwu tebera girêdên. A raştê vatîyen Wilson mileton bindeston prensîbî qedênen, heq huqûq bidî ma zî. Û qismen jî hêvîyê xwu hereket Kemal zî girêdabi. Heto bîn ra şert dinya musaît nêbî. Yanî nîzama ki dinya de virazîyê, ronîyê, eya nîzama newe de cê Kurda çinye bi. Verê heme çî peymana Sykes-Picot dinya bar kerdî, Rojhilato Mîyanen, yanî Şerqul Ewsat bar kerdî, cê Kurda tede çinye bi. Lozane ene kerd, eşkera kerd dinya de, yanî beynelmîlel yo saha de Sykes-Picot meşrûîyet da ci, huqûqî yo zemîn da ci û dinya de eşkera bî û Kurd kerd çar parçeyê. Yanî miletan bîno rê dewlet virazîyê, miletan bîno qedirîyên xo tayîn ke, ma Kurdî nê de çinî bî. Yanî nîzama ki dinya de bî, hemberê Kurdan de. Seg mamosta Beşîkçî von antî-Kurd yo nîzam bî dinya de. Ey ra yanî mi gore Kurdî zaf xurt bîn zî, quwet bîn zî, organîze bîn zî, ê şartan de zor bi ki Kurdî qedir xo beşkî sey mileton bîno tayîn bikirî. Û enîn pîyerin ra muhîmîyer yew zî, wexto Mustafa Kemal dest pê kerd, ene yo proje bi, projeyê Îngilîzan bi. Bacê ki Rûsya de îhtîlal Bolşevîkan dest pê kerd, resmen Rojava û Rojhilat, yanî Sovyet û Ewropa û xo mîyan yew kerd. Am Îngilîzî lez û bez hereket Mustafa Kemalî qebul kerd. Lenînî zî lez û bez va ma Tirkîya kapîtalîst kampî ca nîger ya zî duştî ma, hemberî ma nêvîcû. Cêrî dostluk, anlaşmazlık paktî virêştî. Sîlah verda, zerdî, altûnî verdî. Yanî şert dinya, barkerdiş dinya, bloqbîyayîş dinya, cê Kurda çinê bi, nîzam duştî hemberî Kurda bi, ey ra zehmet bi. Nêgî Kurda mucadele nêkerde, bedel nêda. Ey ra ome heta Şêx Seîdîn, uca ra pê binê aqil ome Kurda sere ama erê bi tabî. Belê, wina eyseno zaf ray ma erê kenî, yanî çigo tu va, yanî semediko ez çî, yanî zêde bikî, zaf, belkî ser rapor, yanî çira Kurdistan ra, Rojhilata Navîn ra şino wezîrtîyê Îngiltere, wezîrtîya ke kolonîyana alaqadar o, şino no wezîrtîyê peynî de, yanî ma vacê kilmkî, vînayê raporan wina wo ke Kurd war dewlet nêbî. Yanî tay raporan de yeno nuşte ke yo dewleta Kurdan bibo baş o, tayên de yeno nuşte ke nêbo baş o, la peynî de yanî wina ay raporan ra wina yo netîce vejeno ke vanê yo dewleta Kurdan çinê bo semedê ma baş o. Û no rid ra zî tabî ver bi hereketê Şêx Mehmûd Barzancî bi çekanê giranan ra, bi balafiran a, tîyaran a şer kenî û Kurdan Îngilîz vercê Rojhilata Mîyanên de verba Kurdan tîyaran şoxulnê. Mamosta Tahsîn, ez bawer dikim te, tu piçekî fehm kir, yanî heval çi dibêjin. Belkî kilmkî temamî fehm kiriye, problem tune. He, kilmkî belkî yanî bi kurtî, yanî te jî pirs bikim. Yanî çima navbera 1918 û 23 ya de Kurd nikaribûn li serê xwe rêxistin bin, li serê xwe hêz bin, ozne bin û ew şarta de dewletekî xwe ava, yanî awan bikin, bidamezirinin, piştî Lozanê hîn aqil hat serê wan an jî serî hildan. Her çiqas 1920 de tevgera Koçgirî heye, em ê piçekî li ser wê jî bisekinin. Yanî ew kitêbê te de tiştê ku, yanî min berê jî got, ez pir, yanî qîmet dime xebata te. Tiştê ku belkî ez nû jê hîn bûm, mesela kongreyan e. Ew kongreya de, kongreyên Erzurum, Sîvas, wana de Kurda çiqas cih girtine? Ma esas, yanî dema Cumhuriyet ava bû şin û beriya Cumhuriyetê. Yanî minaqeşa em dikin giranî ew ki, yanî ev agahiyên çapemeniya, ser çapemeniya Tirka me dûr û dirêj minaqeşe kir, ew zemîna zemînekî xirab e. Mesela îro jî hîn berdewam e ew minaqeşe. Yanî hinek dibêjin ya îşte me ev cumhuriyet bi hev re ava kiriye. Ya da em bêjin anayasa 21a, îşte me bibore. Îşte tenkîd dike falan. Bibore. Mamosta. Mamosta, bibore. Esas pirsa min ew e îşte. Yanî ew cumhuriyet me bi hev re amade kiriye, awan kiriye. Yanî kek Seyîdxan, me cumhuriyet bi hev re ava nekiriye. Ha, belê. Ji ber çi me bi hev re ava nekiriye? Piştî şerê cîhanê, dema em bêjin hatiye parvekirinê şûnda, yanî gava din jî anî ziman. Yanî Kurd esasen şerê cîhanê yekemîn di mejiyê Kurda şikestinekî ye. Yanî êdî fêm kirin kî, yanî ew jî gere xwedî dewletekî bin. Yanî êdî nava dewletekî de ya da nava dewleta Osmanî de bi hev re meşandina jiyanekî mişterek ne mimkun e. Va ev şikestina di şerê cîhanê yekemîn de çêbûye rastî. Lê bêşansiya wan dema ketine şerê cîhanê rêxistinekî Kurda bi giştî tune, serokekî wan li ber hev top bike, bimeşîne tune. Yanî ew bêşansiya Kurda ye. Yanî dema şerê cîhanê de bêxwedî ne pişek. Piştê şerê cîhanê hewldanekî çêdibe. Lê ketine şer, yanî giranî em bêjin, Kurdistana Bakur, 33 alayê em bêjin qewetê wan ê, ew eşîr ê herî mezin, 33 alayê wan di şerê Qafqasya de, li xeta Erzurumê û nizam ji wir bigire heta ew kê Bîngolê û Bedlîsê, di wî xetê de giranî qir bûne. Kurd li vê dere koçber bûne. Yanî Kurd jî ji şer derketine. Ji bo wî, yanî nerêxistinbûna wî piçek ji vê dere tê. Lê bîstan de, mesela em bêjin dema Mistefa Kemal hatiye, îşte lewkê bi wezîfedar hatiye Samsunê, aslında hem bi îzna padîşahe, hem bi îzna Îngilîze hatiye Samsunê, piştê hatiye Amasyayê. Aslında Mistefa Kemal armanca wî dema li Amasyayê ji padîşah re mektûbekî dinivîsîne, pê re bazarî dike. Yanî divê ez li hemberî te ninim. Yanî serokwezîrê te ne baş e. Yanî mana wî, tu wî serokwezîrê bistînî, mitekî serokwezîr problem tune. Lê ew va nayê qebûlkirin û li wê derê dest pê dike, dest bi xebatekî din dike falan. Na Kongra Erzurumê, Kongra Sêwazê. Carek Kongra Sêwazê, kongrekê ew ke. Yanî ji resmiyetê wêdatir tu manekî wî tune. Kongra Erzurumê. Kongra Erzurumê de 56 delege hene. Carekî 23 kesê wî, hema ji nîvî zêdetir, nêvî nîvî ji Qeredenzê hatine. Yanî Trabzon, Rîze, Trabzon, ji wî herêmê top kirine, anî hatine vana. Ê hatine giranî ew kin. Mudafaa Huquq Cemiyetî, endamê Mudafaa Huquq Cemiyetî ne. Mudafaa Huquq Cemiyetî, cemiyeta Mistefa Kemal bi xwe ye. Ê Mudafaa Huquq Cemiyetî xurt kiriye, yanî li pişta wî sikiniye, teşkîlatî mahsusa ye, Qereqol Cemiyetî. Vana her du cemiyetî gerçî bi girêdayê ew kêne, girêdayê Wezareta Parastinê ya da Savunma Bakanlığı dibêjim, girêdayê wê de ama veşartîne vana. Qeweta xwe Mistefa Kemal esasen ji vê dere. Gorî Mondrosê, yanî mada heftan dibêje kî ordiya Osmaniya gere bê belakirin. Lê li mintiqa Erzurumê ji wê derê bigire heta Sêwazê, heta Amedê, ew ordiya li vê dere nehatiye belakirin. Hejmara wî 110 hezar û di ara 110 hezar û 130 hezarî de ye. Vana ew nebûne, tasfiye nebûne. Ama gere gorî Mondrosê tasfiye bibe, ama nehatine tasfiyekirin. Yanî serokê ew kê em bên, ordiya Erzurumê ew kê Kazim Karabekirê nehatine tasfiyekirin. Dema hatine kongrê, Kurd kesekî di nava Kurda de ê beşdar bûbe ez zanim Şêx Feyzî ye. Şêx Feyzî xelqê Ezirganê ye. Di wî demê de pir behs dikin, yanî heta di nutqê de jî heye. Yanî îşte Hacî Mûsa û Sadullah Beg ser navê Kurda beşdarê Kongre Erzurumê bûnê tê gotin. Ama Mistefa Kemal bi xwe di nutqê de dibêje kî di hin ciya de Şêx Feyzî û Hacî Mûsa Beg sankî endamê ew kêne, heyetî temsîlîye ne. Wisa tê neşirkirin. Halbukî heyetî temsîlîye organekî wisa muhim e kî, yanî wezîfekî wisa muhim girtiye ser milê xwe kî, nexşî, şêxekî nexşî û em bêjin cahilekî serok eşîr çawa di vê dere de cî digire? Viya Mistefa Kemal bi xwe dibêje. Dû re dibêje ki her çiqas Şêx Feyzî hat jî, zaten Hacî Mûsa nehat kongrê. Ji bo wî jî mere dikare bêje ki, yanî Hacî Mûsa biçe kongrê jî manekî wî jê re tune. Hacî Mûsa, yanî Kurda temsîl nake ki. Hadê farzî mahal Hacî Mûsa çûye kongrê. Çi manekî ji vîya re heye? Rêxistinekî Kurda li Erzurumê heye? Tune ye. Şexsiyetên li nava Kurdistanê de girîng in û heqeten nava civatê de, yanî rûmet û giraniya wan heye, beşdarê kongrê bûne? Tune. Ji vana ê yek, ê dawetname jê re çûye ji bo kongrê Xalid Begê Cibrî ye. Di 16 meyê hem, meha Hezîranê 1919 de jê re dawetiye hatiye. Wî jî bawer dikim di 23 Tîrmehê de bersîva wî daye ji Varto. Gotiye, yanî mazereta min, ez nikarim beşdarî vî kongrê bibim. Niha alî din, yanî alî Kemalîstan mazeret nîşandayîna wî tê çi manê dizanin. Her çiqas bi kibarî gotiye mazeret, mazereta me heye naymî, ama vana ew kin, însanê pispor in, qûrmayîn, dizanin çi ji bo çi nehatiye. Çunkî Xalid Beg tenê neçûye, bi xwe neçûye zaten. Ama ê niyeta wan hebûye jî pêşî lê girtiye. Gotiye beşdarê kongrê nebin. Ev kongre kongra me nine. Ji bo wî jî di kongre Erzurumê de temsîliyetekî Kurda carekî tune ye. Tenê em bêjin ji Amedê Bakî kirine, endamê Îttihatî Terakî ê Amedê ba wan kirine. Wana li Mêrdîn dîsa ba wan kirine. Ev her du heyet, ji ber ki Elî Xalib waliyê ê Xarpêtê pêşî lê girtiye, vana jî nikaribûne beşdarê kongre Erzurumê bibin. Beşdar bin jî vana zaten îttihatçî ne. Yanî endamê Îttihatî Terakî ne. Yanî mere dikare bêje ew kongre Erzurumê kongre Îttihatî Terakî ye aslında. Ya da bi navê ew kî Kongra Mudafaayê Huqûq Cemiyetî, ev cemiyet, cemiyetek Mustafa Kemal bi xwe ye zaten. Ji bo wê ev tepkiya li ew kî hatiye nîşandayîn, li koşkî re hatiye nîşandayîn, li hemberî viya ye. Mesela, dema hûn dîqet bikin, li koşkî rî, yanî têkiliya wan bi ew kî re heye, bi şeklekî bi hikûmeta Îstanbulê re heye. Heta di 10ê meha Ekîmê 1920an de ara wan de peymanek jî hatiye çêkirin. Wek ji bo otonomîkî. Yanî Seyîd Abdulqadir nava vî îşê de ye. Yanî daha nêzî ew kê disekirin. Em bêjin hikûmeta Îstanbulê disekirin. Daha dûrê ew kê ne, Kemalîstan e. Yanî ev şer jî ji vê dere derketiye. Yanî li wê derê însiyatîf girtine, tepkîkî nîşan dane. Lê ev tepkî berfireh nebîye. Ji bo çi berfireh nebîye? Ê herî nêzîk bikaribe alîkariya wan bike Dêrsim e. Yanî Mistefa Kemal bi qurnazîkî hin heyetekî şand Dêrsimê, ya got hûn çima şer dikin? Yanî sedemê em şer bikinin, a meclîsekê me ava kiriye, hûn jî bi cil û bergê kurdî werin, Diyap Axa, Meço Axa, Hesen Xeyrî falan filan. Hûn jî bi cil û bergê kurdî werin li meclîsê, bibin endamê meclîsê, bibin parlamenter, ev mesele li wê derê munaqeşe bikin, li wê derê çareser bikin. Yanî Dêrsimî, eşîrê Dêrsimî bi vî ewkî xapiyan. Nekî yanî mumkin e pirê wan dilsoz bûn, dilxwaz bûn. Zaten dû re jî wek Hesen Xeyrî hatin daliqandin zaten. Yanî sedep jî, sedemê hatin daliqandin jî, her çiqas di pêvajo 1925 de hatin daliqandin, ama bi cil û bergê kurdî dema çûn meclîsê, ew bû sûc, ket hustiyê wan, ji bo wî jî hatin daliqandin. Ji bo wî, dema Dêrsimê alîkarî nekir, Dêrsim, yanî eşîrê Dêrsimê lê xistin, serok eşîrê wan lê xistin çûn meclîsê, koşkî li wê derê xitimî. Yanî fire nebû, negişte ciyê din jî, yanî bêçare ma, tengav bû, têk çû. Em werin ser Komîta Îstiklal. Niha Komîta Îstiklal aslında xebata 1918 de wek kek Seîd anî ziman. Kekê ez vî bidêlim turekî din. Em Îstiklal bêjin turê. Pekî em, yanî, tamam, heta ya em temam bikin, dû re jî ez, okey. Yanî bi koordîne xebitîn, hem alîkariya Şerîf Paşa kirin, hem ewkê, em bên leqê Kurdistan Tehlîl Cemiyetî li Kurdistanê avakirina wî de rolekî girîng stendin. Bi xwe jî endam bûn. Lê dîtin êdî li Stenbolê va îşa nameşe, hate qedexe kirin kî zaten li Stenbolê. Ev rêxistin li ewkê, li Erzurumê ava kirin. Cara yekemîn cemiyetekî bi navê îro Partîkî Kurdistanî li Kurdistanê hate avakirin. Yanî hem kadroyê zaf girîng hene di vê de. Ev pêvajo zaf gere bê fêmkirin. Yanî mesela 25a, mesela du mehê pîranê nine. Eger em wisa tengav bikin, mesela 25a pir aktor tê de hene, gorî pêvajoyê hin dema hin aktor derketine pêşî, hin dema hin aktorê din derketine pêşî. Esas tiştê em munaqeşe bikin di vî meselê de, yaw çi kirin, çi daxwaz kirin, ji bo çi ser neket? Yanî çi qewimî ser neket? Alîkariya navneteweyî. Esas em munaqeşe bikin. Yanî ew xelet e. Yanî filan kes serok bû, bêvan kes serok bû. Filan kes navê tevgerê ev bû, ya da navê tevgerê ev bû. Vana munaqeşê vala ne. Vana munaqeşê detayên me bi cîkî de nabe. Meqseda mi ev. Eger daxwazê Kurdî ne, ji bo daxwazê Kurdî canê xwe feda kirine, ew ke, tevgerekî Kurdî ye. Xilas qediya çû. Yanî ji vî we de munaqeşe durist nine. Ez ya dibêjim, belkî tu ra dudî. Erê, bek, Kurd, Xalid Begê Cibrîl û Yusuf Ziya endamê Kurdistan Tealî Cemiyetî ne berê de. Yanî erê. Yanî em bêjin gelek, ew qeda lêkolîna de wisa derbas dibe. Îsmaîl Goktaş. Yusuf Ziya min nebîstiye, em kek Seîd pirs kin. Yusuf Ziya, baş e, ez di vir de dixwazim tiştekî bipirsim. Yanî hem endam e, hem jî daxilbûna wî ya Komîta Îstiqlal, Azadî ser navê Kurdistan Tealî Cemiyetî ye. Di vî derheqê de belgenamê Sovyetê hene. Mesela raporekî Pavlovskî heye, yanî 22 Kanûna ewil 1922ya de hatiye rapor kirin. Di wê de divê îro Xalid Beg û Yusuf Ziya Beg hatin ba min. Yanî konsolosê Erzurumê dibê. Xwe em ê wî ser, ew pir giring e. Ew pir giring e. Em behsa wî dikin. Hatin ba min, yanî Xalid Beg ji min re got kî Yusuf Ziya Beg temsîla Kurdistan Tealî Cemiyetî, yanî bi ser navê wan, ser berdevkê wan, ew cemiyet daxilî Komîta Îstiqlala Kurdistanê bûye. Yanî bi temsîla wan jî Yusuf Ziya Beg beşdarê ew kê bûye. Heta di binê wî de dibêje kî ji vir şûnda êdî ser navê me jî Komîta Kurd a Erzurumê ew dikare xeber bide. Yanî ji bo di vî derheqê de belgename hene. Ne tiştekî em bêjin, yanî însana hema ji mejiyê xwe derxistiye û gotiye. Endamê Kurdistan Tealî Cemiyetî ye û ser navê Kurdistan Tealî Cemiyetî jî beşdarî Komîta Îstiqlal bûye. Kek Selim dixwast tişt pirs ke? Erê, kak Tehsîn, la hinek ciya de behsa du Xalid Beg dibin. Gelo Xalid Begê Cibrî serokê Komîta Îstiqlal û Îstîhsalê, dervê wî Xalid Begekî dî hey, ciyê wî çi ye? Di vî warî de ji bo wek malbatî, ji bo wek lêkolîna te dixwazim ew kê me jî zanibin. Kek Selîm, di Cibrîya de du Xalid Beg heye. Yek Xalid Begê Cibrî serokê Komîta Îstiqlal, yanî serokê Rêxistina Azadî, yek jî Xalid Begê Cibrî ê Mexsûdî. Yanî serokê Alaya Hemîdiya Alayî, serokê wan kî jî? Serokê Hemîdiya Alayî a 36an e. Yanî ev alay li Oxnûtê ye. Yanî Oxnût bi girêdayî Qarlowê ye. Yanî Kanîreşê ye. Li wê derê ew Xalid Beg ji Xalid Begê serokê Azadiyê mestir e. Yanî bavê ew kî ye zaten? Bavê Baba Beg û Kamil Begê ye. Baba Beg û Kamil Beg. Bêjim, yanî ji mala Swêr e. Ji mala Swêr e, ew jî ji mala Swêr e, ji malbatê ye. Yanî ji eşîrê nine, ji malbatê ye. Her du kurê wî Baba Beg û Kamil Beg bi Şêx Seîd Efendî li Amedê hatin dardakirin. Ew her du şexsiyet kurê Xalid Begê Mexsûdî ne. Xalid Begê Mexsûdî. Em karin têkez bikin ku Xalid Begê Cibrî ê serokê Azadî ne serokê Hemîdiya Alaylarî bû. Ne serokê Hemîdiya Alayî ye. Yanî belkî gelek Kurdê me bi wî awayî xelet dizanin. Zaten ew hinek ji nezanî, hinek bi qestî viya dibêjin. Yanî eleqa Xalid Begê ê serokê Komîta Îstiqlal. Ew ji erkanî herbiye mezûn e. Yanî normal ew ke, mektebî ye. Yanî îro dibêjin mektebî. Erê yanî ew ke, subay ye, yanî subay ordî Osmaniya ye. Yanî ji ew ke serokê Alay Hemîdî nine. Eleqa wî serokê Alay Hemîdî tune ne. Ew şexs, yanî Xalid Begê Cibrî ê Mexsûdî û serokê Alay Hemîdî bû, 1915 ya 16, yanî sal ez tam nizanim, di şerê Ûris de li Hesenqele hate kuştin. Di şerê Ûris de hate kuştin. Ew camêr. Yanî Xalid Begê Mexsûdî. Yanî ew serokê Alay Hemîdî bû. Ew birarsê xwe Mehmûd Beg li Hesenqelê hatin kuştin, di şerê Ûris de hatin kuştin. Ew bi emir jî ji Xalid Begê din mestir e zaten. Yanî Xalid Begê kî din jî heye, Xalid Begê Hesenî jî heye. Xalid Begê Hesenî jî heye. Ew endamê Rêxistina Azadiyê. Xalid Begê Hesenî endamê Rêxistina Azadiyê ye. Yanî di vî alî de tabî sê heb Xalid Beg hene, yekê Hesenî bi heft cih bîne. Her du jî ji mala Sor in, lê yek serokê Alayê Hemîdî ye, yek serokê Komîteya Îstiqlal e. Yanî ji bo wî Xalid Begê serokê Komîteya Îstiqlal eleqayê bi Alayê Hemîdî tune ye. Ma bi zanatî ya jî bi nezanî hin ciya tê karanîn. Ji ber kî nav dişibe hevdu, wî jî kar tînin, lê ev ne dirust e. Rast nine. Belê, gelek spas, yanî ew agahdariyekî pir giring bû. Kek Seîd, nika ti o wext hêna hol zûn. Kerem. Na benatê hukmatê Îstanbul û Kürt Tealî Cemiyetî de vanê yew peyman, yanî esta, peymana otonomî. Na peyman sinî yew peyman a û bi ney va girêdayî, yanî Koçgirî de hereket bena, wext ku hereketê Koçgirî dest pê nikerdo, yanî hukmetê Ankara ra vanî ku şima na peyman ser o çi fikrênî, şima nayê qebul kenî, nikenî. Yanî hukmatê Îstanbul eger war îktîdar nîyo, yanî o Kurdistan Tealî qefilneo sinî, wina yew peyman virazenî. Na mesela ser o eşkenî ma, yanî, agahdar bikî. Ey, wexto ke, yanî peymana otonomî nîya aslında ay peyman, wexto ke Cemiyetê Tealî Kurdistanî fealiyet keno, çarçova ay fealiyetan de Seyîd Abdulqadir Efendî, Mewlanzade Rifat, Mihemed Emîn Bedirxan, hukûmetê Îstanbulê ay wextê, o meşhur, ew çi, Kurd û meşhur esto hukûmetê do. Erê, hukûmetê de, Kurdê Başûr o. Ewqaf dînî, çi dînî oyneno. Dawetê heyetê hukûmetê Îstanbulî ser o pêvînayîşêk beno. Yanî vanê ke ma persê ke hanî Cemiyetê Tealî Kurdistanî çi wazenî ma ra? Ay çarçova de yew randewî danê heyetê Cemiyetê Tealî Kurdistanî bi serokatiya Seyîd Abdulqadir Efendî. No heyet û heyetê hukûmetî pêvînayîşêk kenê. No pêvînayîş de gerilim jî beno. Ma vajê persê ke hukûmetê Îstanbulê heyetê Cemiyet Tealî Kurdistanî ya keno fealiyetê înan, cîya bîyayîşê Kurdistanî, ma vajê behsê ay beno. Vano eger şima cîya nêbê, heq û huqûq biwazê, ma amedeyê heq û huqûqê kurdan bişinasnê, pîya seba yewbîyayena, pêser û girewtena Împaratorîya Osmanî ma dewam bikê. În zî vanê baş o, yanî senî mesela nîyetê şima çi yo ke şima vanê ma senî pê bawer kê şima heq û huqûqê kurdan şinasnenî? Hukûmetê Îstanbulî zî vano ke şima çi wazenî? Mesela în vanê ke sebebo ke şima eno vateyê xo de samîmî nîyê, ma bizanê, lazim o şima, ma vajê Xarpêt, Diyarbekir û di hîrê wîlayetê Kurdistanî walî kurdan tayînê ewcayî bikê. Yanî, inî di hîrê wîlayetan de şima yew walîyo ke bi eslê xo kurd o tayîn bikê ke ma bizanê belê şima samimî vatedê xo ra, ma zî avo gore kuta xo ra û pêgirotoxonê xo ra kurdan ra ma vajê belê heq û huqûqê ma şinasîyeno, ma bi Osmanîyan ra hereket bikê. Ina wa sohbet beno, în zî îtiraz nêkenê. Yanî mesela çîyo ke Cemiyet Tealî Kurdistanî vano, vano dîrê wîlayetê Kurdistanî de walî kurd bê û ma vajê memurê mesûlê dereca yewin didin ê wîlayetan de kurdî bibê mîyan de. Na çarçewa de vanê eger yew wexto kilm de şima anasar yew game fînê, ma do bawer bikê û ma do bişênê kuta xwu îqna bikê ke Belê hukûmetê Îstanbulî rê ma pê kerdo, ma pîya şênî kar bikî. Labelê ay vatiş, ay pêvînayîş tenê vatiş de maneno. Pratîk de hukûmetê Îstanbulî ay îcabetê qisey ke amey kerdiş, îcabetê ay qisan nêkeno Temmuz 1919 de eno pêvînayîş beno. Labelê sebebo ke îcabet pê nêkeno, yanî kê vajê peymana otonomî filan bêvan nîyo. Zeke, yanî jestê pê bawerkerdişî bê. Yanî kurdan va ke eger şima wazenê heqê huqûqê ma bişinasnê, ena wa yew di gaman fînê ma a bi gore çî bikê. Bado ma rayna roşê, ma çarçova diyar bikê, ma pîya hereket bikê. Labelê ay gamî nêame eştiş û ay pêvênayîş zî ser nêkewt, kinarê hukûmetê Îstanbulî vatedê xo ser o nêmend. Nuştekî çî esto? Yanî sey peyman Belê, belê, ay pêvînayîş, metnê ay pêvînayîşî esto orte de. Munaqeşeyê înan esto. Ay pêro vila bî. Mesela kitaba mi bi xo jî ay vila kerdî. O kitaba Îsmaîl Guldaşî de zî estî. Sobî çimeyanê bînan de zî ay pêvînayîş esto. Xwura ma wexto ke bala xwu bidê meqaleyê ke ey ra pey, ay pêvînayîşî ra pey kadroyê Cemîyetê Tehlîrê Kurdistanî nuştî. Mesela, Kamuran Bedirxan ser o nuşto, Mewlanzade Rifat nuşto. Kürdistan'a Kürt yöneticiler, yanî ser o nusenê zî vanê pêvînayîşêk wino çê virazîya, labelê hukûmet îcabetê vatişandê xwu nêkeno. Ena wa meqaleyê zî nusîyay vila bî. Rojname û kovaran de ay wext. Belê kek, mamosta Tehsîn behsa tevgera Qoçgirî kerd, biney o çira sernikot behsê ay. Pekî, yanî, kek Selîm wazên ti bi kilmkî behsê na çi, yanî, vûnî yasaya 1920, yanî, uca yo yasa esta, çin ya o zî xuya, yanî, belli nîyo, vanî uca de otonomîya, îşte, heq otonomîya est, an zî ademî merkezîyet çi yo yasaya, bi kilmkî wazên behsê aye bikir, ma biyerên Cemîyeta Azadî. Ya Seyîd Xan, sey zaf çîyan bîna, na mesela zî tanî xo rê gird kinî. Yanî sinêk vonî Mustafa Kemalî soz da bi Kurda, Cumhuriyetî Tirkîya, hem dewletê Kurdan û Tirkan pîyaya ma pîya benî çî, na zî eynî yo hîkaye û yo çîrok wina yena de. Yanî bike, yanî verê heme çî qanûno bingehî ê 1920 de ser tanî çîmo munaqeşe ama hukmî çin o, yanî yo hukm tede çin o. Ekserîyet Îstanbul de tanî çî munaqeşa binî. Yanî ne kot heyat, ne yo hukmî bi û ne zî yo tesîrî bi. Ey ra yanî Kurd na mesela de binê çî xo hera bikirê, hol ben. Yanî sey referansî ey bidî a raştê xeletîya, xeletîya ki zaf pîl a, ey referans bikirî. Ferqî û Kemalîston çinye bi. Yo noqta ez vacî û ma vîyerî, meselê çîyan de, yanî Kurdanî ma ê welatperweron, seg mamosta Tehsînî va, yanî şerê cîyan ra pê onêgi Tirkan de îdarekerdiş zor o, meseleyê xo, qedir xo tayînkerdiş, dewletê xo virêştiş ra başka çare çin ya. Wa di wona fikirîyê tarîko en pîl ew wext Îtîhat û Teraqî, kadro Îtîhat Teraqî bî. Ey ra kadro Kurda sere ra îdeolojîk olarak sey dişmenê xo rê dî. Tarîko en pîl Îtîhat, kadro Îtîhat Teraqî dî û hereket Mustafa Kemalî no çima onîyên tira, ey ra mesafe dên. Tîpîk mîsalê nê mektubê Elî Şerî ki Kurdistan Talî Cemîyetî reîsî Abdulkadir Seyîd Abdulqadirî şawit semêd konferansî Parîsê de. Uca de resmen, yanî, hemberî îtîhatçîyo senê Îtîhadî Osmanîye o çerçeve de pîye bikirî. Û verû cî zî xora, 1978 de yo mektubî Elîşêr vicîya bi, seg vacu, yanî İslam orduları halifesi, yanî serena çîyên ufuqîn vekirî bi Îtîhad Teraqî talîko ci rî, hemberî Îtîhad Teraqî ê bînon de îtîfaqkerdiş, nizdîvênayîş hîna xo dî îdeolojîk zemîn în bi yanî. Spas. Belê, spas kena. Belê, yanî. Seyîd Xan, ez çî vaja, yanî ay planê otonomî, esil mehkema 1925 Şêx Seîd Efendî ra persenê, vanê ay Hurriyet, Partîya Hurriyet û Îtîlafî reyde. Ana sar têkilîya kurdan esta, ay wext partîya ke muhalîfê Îtîhat û Terakî bî. Belê. Mesela heyetê mehkema persenê, vano navbera şima û Hurriyet û Îtîlaf de yew peyman bî seba otonomîya Kurdistanî? Ewca de Şêx Seîd Efendî vano belê, peyman navberê, en Seyîd Abdulqadir Efendî vano belê, peyman navberê ma û Hurriyet û Îtîlaf de bî, ne ke hukmetê Îstanbulî de. Ê cê ra pey xwu ra wextê pêvênayîşê Lozanî de zî Mustafa Kemal Îzmîr de ana sar yew daxuyanî dano, ay zî konjonkturel bi yanî. Belê, belê, mi vaz ay vacî zaten xwu ra. Yanî çi heyf ke, yanî zaf yew qismo belkî, yanî gird, roşbirî kurdan ê Bakur, yanî wina îdia kên, roşbirî ra zaf siyasetmedar. Yanî her tim wina îdia kên, no cumhuriyet ma pîya awan kerdo, no cumhuriyet ê ma pîya yo. Îşte Mustafa Kemal heta 20 de baş bi, o cuwa pê Lozan de xwu bedilna. Segê ma Mustafa Tahsin jî va, ez roja verên ra vona Mustafa Kemal wexto amo, yanî 1918 de sareyê zaf zelal bi û awat ra waştene ke yew dewleta millî ya tirkan awan bikero û kurdan qet sarê ey de yew heq û huqûq semêd kurdan a çinê bi. Mesela Îzmit şi, sego tu va konjenkturel a, uca de zî yew rojnamewan Mehmet Emîn Yalman ez texmîn ken. Tira perseno, vano ti mesela kurdan ser o şima çi fikrîyenî? Mustafa Kemal eynî wina vuno, vuno Îngilîz wazenî ki yo, yanî kurdan ma ra ca kirî, yo dewleta kurdan awan bikerî, vun xelet o ku ma kurdan ciya bifikirî. Xwura vun îşte o çî 1920 de az yasa nîya tabî, sey yo Qerarname ray kerdo, qerarname ray kerdo Qumandarîya Cephe Cizîr, yanî Şark. Belê. Basê qerarname keno, vano uca de xwura ma heqê otonomîya esto, xwu ray ra berdişî kurdan. Yanî otonomî nivano îşte. No, yanî nivano otonomî, von. Xwu ray ra xwu îdarekerdişî kurdan esto, vano uca. Von ademî, yanî vono wina yo ku, yasay ma wina yo ku her wîlayet de, yanî şarê o wîlayet eşkeno îdarekerê xwu bivîjno. Yanî şarê wîlayet eşkeno serokê beledîye, serokê şaredarî bivîjno. Yanî ewro yeno na mehna. Yanî şar eşkeno serokê şaredarî, beledîye bi xwu bivîjno, vun xwu no zî bes o vun. Yanî ne, yanî ma gereka kurdan cîya mefikirî. Yanî zaf akerde verba o her wext zî, her wext zî heme nameyanê xwu de behsa çi keno? Kê Bedirxanan keno, kê Cemîl Paşazade keno, kê Nurî Dersimî keno, vuno înîn dîqat bikenî, înî ajanî, înî wazenî kurdan ma ra cîya bikirî. Yanî her wext wazeno ke kurdan engel bibo ku kurd rêxistinê xwu awan bikerî, kurd özne bî. Belê. Beno ke winî zî bifikirî, eger ma vajî Kongra Erziromê de Mustafa Kemalî, Kongra Erziromê ey ze kadroyêk, lîderêk sîyasî vet aver. Eger Kongra Erziromê de serokê heyetê temsîle nêameynê vijênayîş, Mustafa Kemal belkî ino rayîr derê nêabî. Eger ay wext kurdî bi xwu hazir bibînê, eger îhtîmal bi ina burokrasîya Osmanî, geyranê xwu rê yew dewlet virazê, yew dewleta newe xwu rê virazê. Eger Kurdî musaît bînê, belkî ma Atatürk serokê Kurdan vayo. Yanî, inî pragmatîstî, kadroyê, ma vajê kadroyê Împaratorîya Osmanî geyraynê ki xwu rê yew dewlet virazê, dewam bikê. Ay rayîr eger biabînê, ay şertî bibînê, eger Kurdî meydan de bînê, ay qewet bînê, belkîm xwu daynê hetê Kurdan û belkîm zî sey ke Ehmed Altan vano ya, belkîm zî bînê Atakurt, yanî ay zî yewna îhtîmal. Belê, yuna çî vano, îta de qal dana mamosta Tahsin. Vanê ya Atatürk antî-emperyalîst o, antî-îngilîzan o. Atatürk heme raporê Kongreya Erzurum dayê yo serek leşkerîya Îngilîz, awa, ey o hatiratanê xo de nuseno, Wilson o ez texmîn nameyî, ke tam nîno mi vîr, hatiratanê xo de nuseno, o wext o bi xo Erzurum de bîyo, o heme raporê kongre Atatürk dayî ê. Yanî heme raporê kongre Erzurum Têkilî de, xora ma vaj 1920, peynîya 1920 pê kerdo. Yanî Bolşevîkan rê pê kerdo, Fransizan rê pê kerdo, Îngilîzan rê pê kerdo. Yanî belge mecbur dano. Xora înanê ray ken. Spas mamosta, li ser esas mesele. Yanî ay çîroka kekoy mi, eyro Tirkî vanê antî-emperyalîst, antî-emperyalîst kurtuluş mücadelesi ma da ay qalê vengî. Ay antî-emperyalîst tam tersî, îna hevkarê emperyalîstan ê, embazê emperyalîstan ê. Bi destekê înan bî dewlet. Pê xapînayîşê na milet o. Belê mamosta, hem mesela esas yanî azadî çawa yek rêxistin e. Yanî çawa hatiye ama yanî awankirin, esas armanca azadî çi ye? Yanî wekî mi got, yanî nîtelîya wê çi ye? Yanî wekî em bêjin aliyê sinifê de, aliyê çînê de, aliyê em bêjin o pêkhatiyên civatkê de çawa rêxistinekî çawa ye? O çima yanî tenê bi Sovyeta va pêwendî daniye û çi pêwendiyên wan bi Sovyeta va hene? Û Sovyeta çawa bersivekî daya wan, Sovyet pêwendiya wan aliyê Sovyetê va yanî çi ye? Sovyeta çi bersîv daya wan? Belê, yanî Cemîyeta Azadî cemîyetekî veşartî ye, 1920an de, dawiya 1920an de hatiye avakirin. Bawer kim hin gorî hin çavkaniya 25 kes ya da 24 kes ya da hin çavkaniya da 40 heb efserê Kurd, ji aliyê efserê Kurd de hatiye avakirin. Yanî bi mana subayên Kurd hatiye avakirin. Serokê wî Xalid Begê Cibrî ye. Di vî dîrokê de pir minaqeşe tune. Çunkî 21a şûnde êdî fealiyeta wî ketiye belgenama. Mesela em bêjin di belgê Fransî de dibêje, yanî Komîteya Îstîqlal di 21a de hatiye avakirin. Yanî heft bajarê Kurdistanê de jî bi xwe birêxistin kiriye. Belgê Sovyetê de jî ev tê gotin, belgê Îngilîza de jî tê gotin. Belkî hinek nivîskar dibêjin 23 û 23 ji ber kî fealiyeta wî bi eşkere dest pê kiriye. Ji bo wî 23ya destnîşan dikin ama veşartî heta 23ya xebitiye. Destpêkê de me got efserin ama dû re dema Kurdistan Tehlîl Cemîyetî êdî xebatê wî hatine qedexekirin, yanî endamê wî yê sereke yê siyasî giranî berê xwe dane Komîte Erzurumê. Yanî Rêxistina Azadî jî vana îşte kî ne vana, ti Doktor Fuat e, Hecî Ehdî ye, belkî Seyîd Abdulqadir e, Yusuf Ziya Beg e, ew ke Kemal Feyzî ye. Gelek kadro, Îsmaîl Haqî Şawês vana ew kin leşker in, Îhsan Nûrî Paşa vana leşker in. Lê ev kadroyê siyasî jî li derdora Cemîyeta Azadî kom bûne. Cemîyeta Azadî girîngiya wî ev e. Belkî cara yekemîn, yanî her beşê Kurda, yanî ji her tebeqê Kurda însan li wê derê hem muhafazekarê wî, hem dîndarê wî, hem em bêjin lîberalê wî, hem demokratê wî, hem sekulerê wî li derdorê vî civatê hatine cem hev. Ya Îsmaîl Heqî Şawêş jî dibêje. Yanî ser Komîta Îstiqlala Kurdistan kek Seîd zaten ew maqala wî weşand. Di wê dere de dibêje îşte ha teşkîlatê îctîmaî, ha sosyalîst, ha çep, ha muhafazakar, em derdorê ew kê, Cemîyeta Îstiqlal, em komê hev bûn. Yanî di wî manê de girîngiya ew kê Cemîyeta Azadî yekîtîkî di nava Kurda, ji her beşê Kurda, ê beşê civatê însan daxilî vê dere bûne. Piştî em bêjin 23 de, di navbera 20 û 23 de, yanî tevgera Kemalîst li hemberî Kurda ji ber ku hîn meşrûyeta wî tune, ew kiriye. Dibêjin ya bi tirkî dibêjin oyalama siyasetî. Ka hela mêze kin, em tiştekî bidin we, em nizam, tamam Kurd hene, ev heyeta çûye Lozanê, Tirka û Kurda ye, vana tev ew kin, xapîno kin. Yanî pir ser vana jî munaqeşe pir îcab nake. Heta heyetekî Şêx Mahmûd demekî anî hatine Enqerê li otêlekî bi mehan dane sikinandinê. Ha Mustafa Kemal we îro dibîne, sibê dibîne, îro dibîne, heta Lozanê wan û Îngilîza li hev kirin, bi wî heyetê re jî hevdîtin nekir, girt şand. Yanî Mustafa Kemal belkî dîrokê de ew vî taktîkê îro jî dewleta Tirk kar tîne. Yanî perê Sovyetê, zêrê Sovyetê, sîlahê Sovyetê bi dîplomasiya Brîtanya bû dewlet. Yanî bi mejiyê Brîtanya bû, lê bi alîkariya Sovyetê. Mere dikare bêje kî ev dewleta hanê, yanî ser îtîfaqa Sovyet û Brîtanya çêbû. Yanî ev dewleta Tirk, van her du dewletê li hemberî hev, yek kapîtalîst, yek sosyalîst, du kampê dinyayê, herê cur be cur, vana ser yekîtiya Tirka, ser dewletekî Tirkîtê li hev kirin, bi hev re ava kirin. Yanî ji vîya jî Mustafa Kemal gelek îstîfade kir. Gelek sedemê wî hene, ew mijarekî din e. Mere dikare belkî programekî din a ser vîya bisekine. Ama nîhayet 23 de dema Lozan hate îmzakirin, divê diz û xwedî malê bi hev hesiyan. Ha piştî wî hinek bûyerê din, îşte 24 de jî îşte anayasakî nivîsandin û dor de dibêje her kes Tirk e zaten. Û piştî medrese hatin qedexekirin, em xelîfetî hate rakirin. Ê xelîfetî jî navbera Kurda û Tirka de têkilîkî bû em bêjin. Ji alî manewî de têkilîkî bû, ew jî ji ortê rabû, xelîfetî rabû. Medrese hatin qedexekirin. Di nava civatê de acizîkî mezin derket, nava civata Kurda de jî acizîkî mezin derket. Rêxistina Azadî ev kar anî. Yanî berê xwe da civatê û şêxlerê wî, axlerê wî, melelerê wî, serok eşîrê wî. Têkiliyê vana him bi malbatî, merovatî hebû zaten, bi eşîrê ê Serhedê Giranî de şerê Ûris de jî li gel hev bûn, têkilîkî wan ê xurt jî hebû bi Xalid Begê re. Wê demê piştî 23 ya biryar dan kî, yanî serhildanekî pêk bînin. Ev biryara ji berê de hatiye dayîn. Yanî 23 ya şûn de hatiye dayîn ama tarîxa wî tiştekî din ew nehatiye tespîtkirin. Yanî ser vîya gelek tişt tên gotin ama gotiye heta şert û mercê ve. Yanî gelek rapora wê çawa tu mêze dikî. Mesela raporê Sovyetê Giranî di derheqê de zêde ne. Çimkî rojane, yanî konsolosa Erzurumê ser ew kî têkiliyê xwe û rêxistinê daxwazê û çi qewimiye li herêmê, va rojane ew kiriye, rapor kiriye. Ê Îngilîza jî heye, ê Fransiya jî heye, derheqê vî xebatê de giştî jî dibêjin ew kir. Mesela em bêjin 22yê Kanûna Ewil 1922ya de, rêxistinê bi fermî daxwazê xwe pêşkêşê konsolosê Erzurumê kiriye, Pavlovskî kiriye, 10 madde. Yanî daxwazê me ev. Yanî di vî 10 madê de çi hene? Îşte dewletekî serbixwe bi alîkariya we. Û em sîstema we napejirînin ama em dewletekî wek dost li kêleka we cînar, em dikarin bi hev re hem di alî aborî de, hem di alî leşkerî de, hem di alî siyasî de em dikarin bi hev re bimeşin. Ama sîstema we ji me re nabe falan. Ev protokolekî wisa pêşkêş kirine. Peki Sovyet çi bersîv daye? Yanî heye Bersîva wî ev e, 1924an de raporekî ew kî heye, raporekî konsolosê Erzurumê heye, ew jî hatiye weşandin. Di wî raporê de dibêje kî min bi Xalis Begî ra hevdîtinkî kir, di hevdîtinê de min ji Xalis Begî ra gotiye kî hîn dewleta me ji bo alîkariya we gavekî navêtiye. Ku va min ji Xalis Begî ra got. Û jî bersîva min da got kî, yanî erê heta niha me çi daxwaz kirî, me tu bersîv ji we nestendiye. Lê em dîsa jî dostekî we ne falan. Ay, zimanekî dîplomatîk kar aniye. Negotiye, tamam qediye. Ama dizanin Sovyet tu alîkariya wan nake û bi devê ew kê jî. Çunkî beriya wî jî belgenameyekî heye kî mektûbekî Xalit Begê ser Ehmed Takî ra ji ew kire, Îsmaîl Axayê Şikakî ra şandiye. Di wê derî de Îsmaîl Axa ra jî dibêje tu ser konsolosxana Umrê a Îranê ra ewkekî yanî bi Sovyetî ra têkilî dayne ra ji bo alîkariya me biçek li wê derî dîplomasî bike. Bersîva Simko da dibêje, yanî erê her çiqas min mektûbek ji wan ra şand min got, yanî di vî meselê de hûn alîkariya me çiqas dikarin bikin, bersîva xwe dane gotine em nikarin alîkariya we bikin. Dîsa di wan belgenama de dibêje kî ew kî, yanî Kemal Feyzî demekî têkilî bi wan re datîne, ser navê rêxistinê têkilî datîne. Heta ji wê derê jî fehm dike kî vana alîkariyê nakin. Dibê hûn alîkariyê dikin bikin, nakin. Em bi mêranî jî dikarin herin şer bikin, em serketin, ketin, neketin, em ê şehîd bin falan. Em peyvekî Kemal Feyzî wisa heye di ewkê wan de, di hevdîtinê wan de. Yanî ji bo wî, yanî rastî 23ya Nîsanê şûn de, yanî Cemiyeta Azadî fêm kiriye kî ew alîkariya wan nake. Yanî Rûsya alîkariya wan nake. Yanî ew jî wek demekî çawa Mustafa Kemal bi Kurda ra em bi zimanekî nerm xeber da, di binê wan dikola, lê zimanekî nerm xeber dida. Yanî Sovyet jî wisa bîye. Erê têkilî daniye, rapor daniye. Na wan de hin însan hene, hin dîplomat hene, gotine yanî hûn neheqiyê li Kurda dikin, wek Prens Çavlovskî, du raporê wî hene. Yek di 1925 meha ewkê, kanûna ewil a duduya ye, yek jî di Sibatê de ye. Yanî serê Sibatê de. Bawer dikim di 5ê Sibatê. Yanî beriya hedîsa Pîran, yanî nede roja ye. Mesela di wan de wê demê li ewkê wezîfedar e, li Enqerê wezîfedar e Şavlovskî. Di her du raporê xwe de divê kî, yanî siyaseta me li hemberî ewkê meşandiye, li hemberî Kurda meşandiye xelet e. Me neheqî li van, me li vî miletê neheqî kiriye. Me çima neheqî kiriye? Me her daîm Kurd wek dijminê xwe qebûl kiriye, wek me bi çi çavî li Osmaniya mêze kiriye, me bi wî çavî li Kurda mêze kiriye. Erê Osmanî dijminê me bû, me bi sala bû şer dikir, ama Kurd gere çima dijminê me bin? Eger me têkilî wan re daniya, me hin daxwazê wan bi cî baniya, yanî tu sedem tune bû ke alîkariya me nekirin. Me sadece têkilî bi Ermeniya re danî. Ew mesele jî, fellê jî têk çû, encam jî aha bû. Heta Şavlovskî di ewka xwe de, rapora xwe de behsa Komîta Îstiqlal dike. Yanî dima divê vana di daxwazê xwe de, di sekna xwe de cidî ne. Lazim tê em alîkariya wan bikin. Lê ev di nav siyaseta giştî a Sovyetê de, yanî ew kekê pir alîkarî nabîne. Yanî ev dîtina pir alîkarî nabîne. Mesela çawa bînbaşî Noel, yanî tesîr li siyaseta Brîtanya nekiriye. Erê, mumkin e bînbaşî Noel daxwazê Kurda bîye ya da ji bo Kurd bibin dewlet cehd daye. Lê siyaseta giştî a Brîtanya ne wisa nefikiriye. Yanî xwe ew dibînin. Yanî em yek nikarin Kurdistanê bi tumayî îdare bikin. Yanî cografyekî zor girîng e. A didiya ji bo me a qîmettir ew ke. Yanî em Bexda û Yenî Delhî û Qahîrê wî xetê îdare bikin, wê derî tahkîm bikin, li wê derî petrol hem hukmê li wê derî bikin, alî jor jî Tirka ra dimîne, bira bimîne. Yanî nîhayetinde siyasetekî wisa meşandine, yanî Kurd jî çavê xwe derxistine. Yanî dewlet gorî menfaetê xwe, nekî heyranê Mustafa Kemal in ya da heyranê Kurdan in, tiştekî wisa tune, siyasetekî wisa meşandine. Yanî em werin tabî serhildan, esas mesele, yanî 1924 demekî krîtîk e, girîng e. Çunkî êdî di nava Kurda de ewkekî heye. Yanî xebatekî giştî heye, kelecanekî heye, heyecanekî heye. Dewlet jî di ferqê de ye aslında. Ji bo wî jî ji nêzîk ve dişopîne. Ya wana dixwazin çi bikin? Trafîk wê demê îşte Mistefa Kemal 24 de tê Erzurumê. Sedem ev e yanî. Em kêm zêde dizanin. Yanî acaba Kurd çi dikin? Ji bo wî jî li herêmê digere. Lê li vê dere tiştekî din qewimiye. Beytuşşebab qewimî. Fêhmkirin, pîran nayê fêhmkirin. Yanî çunkî ev xebata rêxistina azadî de du hevşikestin hene. Yek Beytuşşebab e, yek jî pîran e. Beytuşşebab, ser vîya jî epey gengeşî hema Beytuşşebab pir zelal bûye. Mesela em bêjin Îhsan Nûrî Paşa di bîranînê xwe de wisa dibêje. Dibêje ki dema tu Îhsan Nûrî Paşa guhdarî dikî, li wê derê ewke xeletîkî tune. Yanî biryarekî merkezî ye, yanî bi serê xwe negirtiye, dibêje min, me plan kir kî mala Silêman Axa de em subayê Tirka, subayê Alayê kom bikin, nanekî li wê derê bidin wan, em bavên ser wê derê wan derdest bikin, em dest pê bikin. Yanî bi vî şeklî dibêje. Lê dibê çawa bû, min jî fêhm nekir û derhal talîmat hat, eynî rojê alay ber bi Beytuşşebabê, talîmata Beytuşşebabê hat. Yanî ev plana me li mala Silêman Axa biryar dabû, ew plan têk çû. Ser vîya min ew kişand, Yusuf, Elî Riza Beg ji bo mişawirê min şande Bedlîsê, min got here, bi birayê xwe yê mezin re vîya ew bike. Yanî agahî bide, ka hela ew çi dibêje, em çawa bikin, yanî fikr û ramanek jê bistîne falan. Diçe ama vê hesîm di rêya Beytuşşebabê de bûn, Elî Riza paş ve hat. Tu çira neşû Bedlîsê? Got wele di rê de min têlgraf ji kekê xwe girt, Yusuf Ziya Beg girt, dibêje kî ew ke yanî. Hewcedar e, eger qeweta we heye, hûn herin ser ewkî. Hûn herin ser Bedlîsê. Yanî hûn muhasara bikin, nekî bigirin. Eger qeweta we heye, hûn herin ser Bedlîsê, lê tu qewetekî me tune bû em herin ser Bedlîsê. Li wê derê me fîrar bi 400 kesî em jê qetiyan û ew grûbê me jî giranî her yek bi alîkî de çû û ev mesele jî eşîra jî alîkarî nekir, têk çû. Yek şikestinek li vê dere. Yanî tabî dewlet wa kir sedem û dest bi operasyona kir. Li hemberî cemiyetê dest bi operasyona kir. Yanî Elî Riza hate girtin, Mela Ebdurehmanê Şirnaqî hate girtin, Yusuf Ziya Beg hate girtin û pişta jî Xas Beg dorpêç kirin mala wî de falan. Tabî li vê dere minaqeşekî din heye. Yanî tam di vî demê de îşte ji bo çi, yanî Xas Beg wê demê li Erzurumê, ji bo çi ji Erzurumê derneketiye? Çunkî êdî dewlet dest bi operasyona dike. Ya, di vîya de Xas Beg vîya dibêje, çunkî ê pê re çûne, ya ev mesele em bên, fikr û ramanê wî stendine. Yek jî kalkê me Ehmed Beg e. Yanî wisa divê, divê ji min re aha got, yanî ez çûm balê, gotiye, yanî dewlet biryar daye kî vî şerî zûtirîn bi me re bike. Çunkî dizane em amade ninin, dizane hîn, yanî em bêjin ji bo serhildanekî me, em tam me hazirîkî xwe temam nekiriye. Dîsa dewlet dizane kî ji alî dîplomasî de alîkariya me tune, tu dewletekî alîkariya me nake. Va jê re firsendekî ye, dixwaze bi zûtirîn vî şerî dest pê bike. Yanî eger vî zivistanê, serê zivistanê em, ez ji vê dera derbikevim, şer dest pê dike. Yanî bêguman dest pê dike, em jî ser nakevin. Yanî tu siyasetmedar û bi zanatî, yanî miletê xwe nabe ew kê em bêjin. Têkbûnê. Yanî lazim tê em sebir bikin, bi biharê kevin, ew ê tehrîk bibin, provoke bibin, ew ê werin ser me, ama gere em bi sihûlet li vî meseleyê mêze kin, em bikaribin ew kê xwe bigihînin biharê falan. Yanî stratejîk wisa meşe. Stratejiya dewletê ev e. Yanî em vana tehrîk bikin, Em bi ser wan de herin, yanî em hem bigirin, hem tahrîk bikin. Li hemberî wan jî bir rêxistin piçek paş ve vedikişe, yanî dibe, yanî em daha sakîn bimînin. Yanî ji her kesî re viya dibêjin. Wisa jî dimeşe qederkî, lê ew ke, yanî dema hatiye Erzurumê, hevdîtina wî Xalid Bey ya dawî li wê derê çêbî, hevdîtinekî sembolîk e, ne ew ke, resmî ye. Yanî pir ew nine, yanî hem resmî ye, hem gergîn e, yanî ew nine. Çunkî navbera wan de jî Mustafa Kemal zaten hîç neaxifiye. Ara wî ew ke, Qolordu komutanî de. Yanî tu çi dikî, sankî tu ji bo ew kê dixebitî falan, îxanetê falan filan, minaqeşek wisa û min wextekî teng da jî rabûye Xalid Beg. Yanî divê, yanî piştî wî dewletê dest bi piraqê xwe kiriye zaten. Yanî leşker çûne ser Xalid Begê Hesenî, lê bi ser neketine. Çûne ser Keremê Qolaasî, dîsa bi ser neketine. Kerem herêma xwe terk kiriye. Wê arê Şêx Seîd Efendî jî zaten gazî kirin. Xalid Beg hatiye girtinî zaten. Piçek ser ew ke re gerandine, îşte Serhadê jî piçek gerandine, ew piçek ew ke. Gerandina wî, yanî tawrê eşîrê wê derê wê çawa be, tepkîkî çawa nîşan bidin. Bi wê armancê, yoksa hepisxaneyekî herî mezin li Erzurumê heye, dikare li Erzurumê hepis bike. Birine Bedlîsê, Bedlîs ji bo wan daha ew ke stratejîk e, gelo, yanî, tu sê eşîrê mezin derdora Bedlîsê hene, du malbatê mezin hene derdora Bedlîsê, ka ew çawa, seknekî çawa nîşan didin, gorî wî ew dewlet stratejiya xwe bimeşîne. Wisa jî kirine. Û dema Şêx Seîd Efendî ew kiriye, îşte, îfade wî stendine wî jî, yanî Xinûs wek ji bo ewlekarî ew nediye, yanî sekna wî li Xinûsê, yanî di wî de ew kitiye, yanî ji vê dera derkevin baştir e. Û derketiye jî zaten, îşte, rê da belkî 350 kîlometre zêdetir. Gerçî gund bi gund, ya da qeza bi qeza hatiye. Hin ciya van sohbetana kiriye ama giranî sohbetê nava wan ew ke, yanî em niha sakîn bin baştir e heta biharê. Biharê şûnda belkî em vegerin, wê çaxê belkî em ser cara yekemîn herin ser Bedlîsê, wê derê Xalid Begî bigirin, dû re dest bi serhildanekî bikin. Lê ev mesela, yanî dewlet musade nekir, bi şeklekî li Pîran teqiya, yanî bê kontrol teqiya, bê biryar teqiya, bê amadekarî teqiya. Her çiqas geş bibe jî, yanî stratejîkî leşkerî tune bû di wê demê de. Yanî çunkî ew, yanî ew, yanî em bêjin gorî zanîna xwe pir şer nedîtine, yanî wan. Ya da ji alî leşkerî de pir qabiliyetekî wan, zanyarîkî wan jî tune abin. Ê derdora wan jî zaten giranî ew kin, eşîrê piçûk in. Û teqiyayî û bela bû. Gelek çiya jî em bêjin wek Xalpêtê, wek Bîngol, wek Gênc, wek Diyarbekir nikaribû bistendana. Zaten li wê derê ji ber ki stratejîk leşkerî jî tune bû. Ê qeweta dewletê û qeweta wan jî muqabilî hev nebû zaten. Yanî dewlet amadekarîya wî zêde bû, leşkerî wî zêde bû, sîlahê wî zêde bû. Alîkariya navnetewî jî tune bû, têk çû. Yanî aslında wê dema derket jî pir serkeftina wî pir zehmet bû zaten, pir nemumkin bû. Fakat li vê dere tiştekî balkêş heye. Mesela em bêjin di 13 Sibatê de li Pîran teqiyaye ev mesele. Di 5 Sibatê de di navbera ewkê de dewleta Tirk a ka me behsa ewkê kir, me behsa emperyalîst û anti-emperyalîstê kir ya. Va jî jê re nimûnekî girîng e. Di 5 Sibatê 1925 de peymanekî di ara şîrketê Tirka û ew şîrketê ewkî Ewropya de hatiye çêkirin. Ser çi? Ergani Bakır İşletmeleri Ortaklığı. Yanî beriya Pîran biteqe, heft roja beriya wî peyman hatiye çêkirin. Yanî di 5 Sibatê de hatiye çêkirin. Belê. Ergani Bakır İşletmeleri Anonim Şirketi hatiye avakirin. Ortaxê wî 50% şîrketê Ewropî ne. Kî yê sedî 5î? Deutsche Bank. Şîrketekî Orient ê Fransa heye, şîrketekî Îngilîza heye, şîrketekî Awusturya heye, ê Almana heye. Sedî 5î ew kin, ê wan e, yanî Krom ve Bakır İşletmeleri, yanî Guleman Krom İşletmesi, Ergani Bakır İşletmesi. Wê demê dane ewka. Dane uluslararası konsorsiyumkî. Ew kî muessese müdürü yekî Alman e, bi 3 milyon TL hatiye avakirin wê demê, yanî Ergani Bakır İşletmeleri, ew kî muessese müdürü yekî Alman e, ew kekî wî, leqekî wî li Berlînê ye, merkeza wî li Stenbolê ye, leqekî wî jî li ewkî ye, li Erxenî ye, li Madenê. Yanî va jî destnîşan dike kî, yanî antî-emperyalîstîya wan, yanî dibe yanî Îngilîz alîkariya Kurda kir, nizam çawa kir, tam tersî. Yanî wê demê, yanî ulufekî pir mezin bi peymanekî dane ew kir. Şîrketê navnetewî. Yanî en netîce erê ew kekî, tevgera 25a, serhildana 25a mîrasekî girîng e. Yanî li vî mîrasê Kurd gerek xwedî derkevin wa tiştekî din. Lê hêlekî wê din jî heye kî vî mîrasê gerek jê dersa jî hilîne. Yanî dîrok mana wî sadece tu ezber bikî, slogan bavêjî, ew nine. Dîrok eger te jê ders hilandî be, qîmetekî wî heye. Ew mîrasekî ye, tu lê xwedî derdikevî. Nayê wî manekî îşte di vîya de xeletî, kêmanî, nizam çi tune ne. Vana gere bên lêkolînkirin, gere bên minaqeşekirin. Di vî minaqeşeyê de jî ev minaqeşe gere ilmî be. Ne, yanî îşte filan kes bû serok, bêvan kes bû serok, mesela me ev nine. Ma va minaqeşekî sûnî ye, va minaqeşekî ilmî nine. Dîsa jî pirsî, dîsa jî li gor agahdariyên we Şêx Seîd endamê Azadî ye, an kengê bûye Azadî, eger endame? Yanî Şêx Seîd Efendî endamê, yanî gorî belgename endamê Azadîyê nine, îcab nake jî endamê Azadîyê be. Yanî va gelek çîya min gotiye. Ji bo çi? Çunkî gelek kes di nava hereketê de ne, lê endamê Azadîyê nine. Va tiştekî din e. Yanî em bêjin, yanî her kes ne endamê Azadîyê ye. Di hin cîya de wisa derbas dibe, lê belgenamê navnetewî de tiştekî wisa tune. Tiştê ez zanim, têkiliya wan, têkiliya wî elbet heye. Zaten ji ber kî Şêx Seîd Efendî û Xalt Beg zaten merivê hev. Kurê xaltiya hev in û zaten Şêx Seîd Efendî zavê Xalt Beg e. Zaten malbat têkilîkî wan ê xurt heye zaten. Ha, Berê ku tu xelas bikî, ez jî pirsekî dî jî bikim, dûra wextê me jî nemayî. Temaşewanê me jî mereq dikin, ti dî Bînbaşî Qasim rola wî her kes dizane. Yanî hêja Erzurumê bi Mustafa Kemal re rojane rapor dişîne. Û Bînbaşî Qasim, Şêx Seîd Efendî û Xalîd Begê Cibrî wek malbatî bi ewka wan heye, yanî merivatiya wan heye. Belê. Yanî gelo çima, yanî milet pir mereq dike, ji ber ku tu ji wî malbatê û lêkolînê te henin. Çima hemberê wî camêrî tedbîr nestendin? Sebeb çi bû yanî? Yanî, kek Selîm, tedbîr, yanî tedbîr nekî nestendine de, çunkî em vîya ji ku fêm dikin, mesela em bên pênc Yanî netîce nediguherandi, lê dîsa jî. Na, na, mere bijî, em bên, ew pênc mektûb Xalid Beg ji Bînbaşî Qasim re şandiye. Va di nava ew ki Mehkemî Îstiqlalê de derket. Pênc heb, di 1923 de nivîsandiye. Dema Lozanê, yanî çunkî ji ber ki Qasim tevî hin kesa telgraf şandiye, gotiye em piştgiriya Lozanê dikin, piştgiriya heyeta Lozanê dikin, serî wî van mektûbana nivîsandiye, di wan mektûba de dibêje, dibêje yanî ez zanim tu çi dikî. Yanî îro derfeta me tune em heq û huqûqê miletê xwe midafaa bikin. Lê tu zerarê didî vî miletî. Yanî vîya 23 de dibêje. Nekî nayê zanîn, lê tiştekî din heye, Wê demê naxwazin, yanî nava Kurda de gengeşîkî û şerekî derkeve. Yanî dibe em viya dizanin. Tabî ew alîkariyê dikin, alîkariya dewletê dikin. Gelek in. Yanî em bêjin, derheqê Xalid Begê de îxbara ewil 1920 de ji Vartoyê çêbûye. 23 de waliyê Mûşê bi fermî raporek şandê gotiye eva xebata rêxistinî ya Kurda dike. 23 de. 24 de em bêjin Hemdî Beg, parlamenterê yê Çewlîgê, yê Bingolê. Yanî ji gelek aliya, muhtemelen alî ew ki îstixbarata, ew ki jî îstixbarata Sovyetê jî di wan derheqa de agahî dabe Tirka. Ji bo wî nekî tedbîr nestendine, pê dizanin, lê esas fonksiyona wî, yanî tabî dewletê jî îstîfade kiriye. Lê dema ser nekeve, wisa dibe. Yanî dizanîbûn, gorî xwe tedbîr jî stendibûn, lê mixabin ji gelek sedeman ne, yanî em bêjin sedemê herî sereke ne Qasim e. Yanî tamam, ew jî faktorekî ye ama gelek sedem in, ji gelek sedema esas ev tevger ser neket. Tamam, netîce nediguherand yanî. Belê. Belê, tiştê ku yanî dîsa heqê xwe didim, heqê xwe didim mamoste Seîd, yanî tiştekî kek Seîd. Yanî tiştekî Seîd, ez pirs bikim, tamam. Gelo, yanî mesela çi heye? Tu zanî li Îstanbulê hevdîtinekî pêk hatiye. Dibêjin, yanî yekî karmendê Tirkiye bi navê Îngilîz Kurda wa hevdîtin pêk aniye. Ew çi mesele ye û ew mehkima Îstîklal ya Îstanbul ya Diyarbekirê de çawa hatiye şirovekirin? Çi netîceyê wê ji ber netîceyê wî wê çi, kî ceza girtiye û çawa bûye? Tu fehm kir? Te kurmancî ji kek Tahsîn Wele ma kurmancî vat. Tu fehm kerd ama. Yanî, ya tiştê wisa dibe Mister Temper. Yanî ew, Zazakî vaj, tu Zazakî vaj, tu Kirdkî vaj. Erê, erê, ew yew endamê emniyetê Îstanbulî yo ay wext. Kor Sadî vanê, Sadîyê Paloyî. Îde bi çi awa beno têkilî Sadî bi xwu jî namzetê azayê cemiyetî bi û mêrdimê ku nizdîyê Seyd Abdulqadirî. Seyd Abdulqadir Efendî. Evet. Ey ser o nasar yew têkilî bena û heze ay polîs xwu zek nûnerê konsolxaneyê Îngilîzan nawneno û înana çîmî perseno, wazeno agahî bigîro. Bado na mesela xwu ra eşkera bena û mehkema de zî ay persenê, Sadî Paloyî ra persenê. O zî mesela senî hawa bîya, ay wa îzah keno. Ay ra vêşî vatey mi ino, esil mesela Pîran de teqyayîş qet yew hesab nêbi Pîran de. Sere wedernayîş Pîran de yew hesab nêbi. Ti mi persê, kek Tahsînî bas ke, Beytuşşebab, yanî nuqta ma vajî Şirnaq, Beytuşşebab, ay mintiqa. Esil ewca de yew qerargah viraştiş û ay qerargah de hem têkilî bi Başûr ra, hem têkilî bi Rojhelatê Kurdistanî ra, hem têkilî bi Başûrê Rojavayê Kurdistanî ra, mesela enî pêrin ey reyde têkilî û eleqa bînê. Ciyê tewr minasib, ciyê ku mesela teqyayîşê Beytuşşebab ye. Belê. Eger ewca de îde çi, eger yew qerar, qerarê rêxistinî ma nêzanê. Ma goreyê şiroveyê xo êro vanê. Eger qerarêk esto, ez vana qey hedef ewca de hereket dest bide kerdiş bi. Labelê ewca zî sebeba têkilî, eleqatê înan ke xelet fam bîyo û peynîya enî têkilîyanê xeletî de hereket verê wextê xo de dest bide kerdiş o. Eger tu mi vajê Hedef cay Pîranî ra, Pîran yew îstîsna bi, yew provokasyon bi. Hedef ay mintiqa de dest bide kerdiş, ewca de qerargaha xwu viraştiş, têkilî bi Îngilîzan ra zî, têkilî bi Fransizan ra zî, ma vajî Iraq de, Sûrîye de û eynî wext têkilî bi Başûr ra zî, bi Rojava ra zî, Rojhelat ra zî ewca ser o mumkun bi. Yanî ez vana hedef ewca bi. Belê. Na nuqta de mi va ez fikrê xwu vaja. Labelê ew ser nêgirot, ser nêkewt. Belê. Ay ma vajê, nuqta bîne to, persê to bîne, ti şênî dubare bikî persê xwu? Belê, ez vana, yanî çi ma ney pers bikerî, yanî mehkema Îstîklalê Diyarbekir de, yanî ew wina eyseno ke yanî Şêx Seîd zaf zaf xo ver nida, wina eyseno. Û no rid ra zî no beno mesela, beno spekulasyon ku ewro jî tayê vanî hereket netewî ya, tayê vanî dînî ya, tayê vanî wina ya, tayê vanî wina ya. Gelo, yanî, ti sinî şirove kenî, yanî? Ya zî tayên vanî kuzu kızartması meselesi. Belê, yanî ti sinî şirove kenî no tewrê înan ê Îstîklal, ê mehkeme? Ya bêguman dil zerwazî û ay ke ma vajê bi niyetê xirabî wazenê qorî çîyan îma bikê, a yew heta. Labelê mehkema de çîyo ke Şêx Seîd Efendî vano, ez vana qey raşt vano. Vano ez ne vernî de ne peynî de, ez mîyanê nî gurî de. Raşt a. Yanî ma çîyo ku heta nika ma qisey ke, yew organîzasyon esto, yew rêxistin esto. Mahkeme de zî nameya rêxistinî Cemîyetê Îstîqlal û Îstîhlasê Kurdîstanî, yanî Cemîyetê Xelasey û Serbestîya Kurdîstanî. Cemîyet esto ke ma tira vanê Komîta Îstîqlala Kurdîstanî. Komîta Îstîqlala Kurdîstanî zî ma kê ra musenê? Îsmaîl Haqî Şaweys bi xwu yew viraştoxê na komîta û azayê na komîta û. Ewca ra ma zanê ke ino name amo xebitnayîş. Cemîyet esto û xwura mehkema de, mehkema bi xwu zî vana. Vana şima xo rê bi namebê dînî, xo rê bi sewbî sebeba, yanî biwa îfade dayo qorî çî şima erdo ziwan, feqet meqsedê şima pêrin winî aseno viraştişî yew hukmetê Kurdîstanî. Belê. Yanî Şêx Seîd ay îfadeyê xwu de çîyo ke vaşto raşt o. Kitaba Şêx Melikî, o vano ke Şêx Seîd Efendî payîzê serra 1924 de bîyo azayê rêxistinî. Huzurê Xalid Beg û Yusuf Zîyayî. Dawet ji Yusuf Zîya Efendî Begî re şîya qandê ey rê. Wexto ke dawetê rêxistin kerdo zî, vato ti bibe serokê ruhanîyê hereketî. Serokê sîyasî xwura Xalid Beg o, ti bibe serokê ruhanîyê hereketî. Bi ino wezîfe rêxistin mîyan de, hereketî mîyan de ca giroto. Îfadeyê jî, ay qorî ke wazenê inî qisan biyarê meydan ke Şêx Seîd Efendî dawa xwu de û îfade de mehkemakerdiş de ay helwesto ke lazim o nîşan bido, nîşan nêdawo. Ti mi persê çîyo ke ey kerdo, mêraneya, ma vaj ciwanmêrdeya, mêrxaseya xas a. Şêx Seîd Efendî vera mahkemandê dagirkeran nêlerizîyayo. Nêvato ez hazir a xizmetê na dewleta şima bika, hukmetê şima bika. Yanî ay çîyo ke ma vajê hakim xwu rê ze henekî, eyro zî xo rê çî beno, vajyeno. Ze henekî yew mahkema de amo kerdiş, ti ay henekî biyarê vernîya hereketê mîlî 1925. Eno manîpulasyon. Qisa peynî ke wexto şîyo verê îdam bibo, şîyo verê da sêdar, sehpa îdamkerdişî, vano çi? Vano ma eyro heyatê ma yo madî peynîya ey. Ama çîyo ke qiçekê ma, ma vajê tornê ma, tira bişermayê, ma ana sar yew çî nêkerdo. Ma dawa yew miletî kerda, çareyê ma vera tornandê ma tokerdo. Akerdo, belê. Akerdo, yanî tokerdo çareyê ma. Pank o. Yanî bi ena qisa xwu û helwesta xwu nîşan daya. Yanî bêguman ma vajî sewbî kes û şexsîyetê ke mehkema de çî cîya cîya persîya, eger înana yew teslîm bibînî, îtiraf bikerdê, bibînî îtirafçî, ez bawer kena ay ke bî îtirafçî heyatê xwu xelisna, ay ke nêbî îtirafçî pêro amê dardekerdiş. Şêx Seîd û embazê xwu zî sere de Seyîd Ebdulqadir, Doktor Fuad, Şêx Seîd û 48 gruba ey de. Çimkî hîrê grubî îdam benê. Ha, gruba Seyîd Ebdulqadir Efendî cîya ya, gruba Şêx Seîd Efendî cîya û ma vajî grubî cîya cîya îdam benê. Şêx Seîd Efendî û Belê. Embazê xwu pîya îdam benê. Mahkema, ez qet yew çî nêvênena, zeafiyet nêvênena, gore şertê ay wext. Belê, spas kena. Yanî belkî dawa xwu şênaynê mahkema çarçova xwu pawiten de menda. Xwu pawiten de menda. Yanî dawa eşkaynê a ke dawa xwu bipawê mahkema de. Feqet ana sar yew fehm ay wext çinî bi. Ma vaja kadroyê ke ana sar yew çî kerdo, dewletî zî manîpule kerdê. Doktor Fuat mesela dawa xwu paweno vera mahkema, wexto ke xwu paweno, în wazenê ke Doktor Fuadî manîpule bikê. Yanî qisanê xwu nerm ke, bi eno hewa vajî ma qerarê îdamê to ma peyser bî. Evet. O vano nê. Qet qisanê xwu ra peyser gam nêfîneno û yeno îdam kerdiş. Doktor Fuat wexto ke îdam bi, 37 serr o yanî. Yanî serokê şubeyê Komîtayê Îstîqlala Kurdistanî ê Diyarbekir. Yanî enê kadroya ana sar yo îmtîhan vîyarna. Bêguman mesela qorî şexsîyetê ke zeafiyet nîşan da û estî. Ay cîya. Feqet kadroyê rêxistinkerdey, yanî ay ke endamê rêxistinî bî, ay ke ma zanê, înan de yew zeafiyet û teslîmiyet ma nêvênê. Spas kena, ez wazena di çîyûn vacî, ma qal bidî şima, ma yavaş yavaş qedinenê. Yew mesela Sovyet, çi helwestê Lenîn ser wazeno ez çî vacê. Yew nivîskara Alman esta, Jutta von Freiberg. Bi namê Hereketa 1925 yew maqale, yanî nuştî bi xebatê esta, yew sosyalîst a ya bi xwu. Yanî Lenîn rexne kena, vuna Lenîn pragmatîst hereket kerdo. Vuna 1916 de yo çî kerdo vila, yanî yo malumat da kerdo vila awat. Awat hem yanî Ermenî qebul kerdî, hem Ermenistan qebul kerdo, hem iz yanî bi heqê tayînkerdişî qederê xwu ra mesela kurdan û miletanê bînan yanî qebul kerda, wina eşkera kerdi ku paşt bido înan. Lakin wexto ku hereketa îşte Kemalîst dest pê kerda, Kemalîst destek kerdî, hem Ermenî xo vîra kerdî, hem Kurd xo vîra kerdî. Yanî wina ayseno ke, yanî Lenîn bîle çi heyf ke pragmatîst hereket kerdo, yanî menfaatanê dewletê xo fikirîyayo. O yo mesela mehkema ser, yo Diyarbekirij bişi rehmet, şima zafê şima sinasnenî, Yalçın Yusufoğlu. Yalçın Yusufoğlu vano mi ra va, vano pî mi mi ra va, pî mi va ke ez şiya mehkema, ez awat memur bîya Diyarbekir de. Ez şiya mehkema yo saeta 9 mi köstekli vanî, yanî mi girewtibî. O rid ra ez her go ewnîyenê saetê xwu ra, yanî ez mi dîqat bi, zaf bal mi ont, yanî yo merdim tesbîtkerdişî, yanî nameyê, yanî kimlik tespîtî vanî ya, îfade girewtişî yî û qerar 2-3 deqê de bîn. Yanî 2-3 deqê de hem îfadeyê girewtîyene, hem çî tesbît kerdene, hem îfadeyê girewtene, hem qerar dayne. Yanî nê şartan de Mehkema Îstîklal bîya Diyarbekir de. Nê şartan de helbette xwu qerekerdiş, îfade û yanî derg û dila dayîş zehmet bi, mumkin nêbi. Yanî nayê zî ganî merdim bizano, biyaro çimanê xwu ver. Kek Selîm, yanî çi wazenî vajî, esas yanî ma çi ders vejî na hereket ra? Ewro yanî ma çi mîras bigêrê, ma çi ders vejî na hereket ra? Ya tarîx gê tekerrur nikiro. Yanî kurdan de zaf girong tarîx tekerrur kerdo. No şans ma, no luks ma çin o, tarîxê ma tekerrur bikiro. Nafin zî firsat û îmkanî gird îstê vernîyê miletê kurdî de. Vere heme çî ma gê wasîyetî Pêşewa Qazî Muhammed xo vîr nikirê ge, bawerîyê xo nîyarî dişminê xo, çi soz danî, çi teklîf onî, çi plan proje onî, îro roce o rocev do. Ma zonin ke Tirkîya û îşte açılimo newe filan. Seg Qazî Muhammed vono, çî xo de, wasîyet xo de, ma bawerîyê xo nînin tirko, erebo, ecemo nîyarî. Ma bizonê ki tarîxi de ma rê çî niwaşt, nika zî niwazîn û siba zî niwazîn. Ey diyine, yanî kurdî warê îradeyê xo bî, îradeyê xo ser o kurd bi xo qerar bidî. Ey hîrêne ma doston xo rind bizanî. Yanî ma hêvîyê xo dostonî vengo nikirî. Ma vajî şima qalê, tu qalê Lenînî kerde. Yanî qederê kurdan di blokan tesbît kerde. Sovyet sosyalîst de Lenîn serok nê Sovyetan bi û kapîtalîst sîstem nêwirdîn qedir kurdan tayînî kerde û seser kurd bi no qeder û bi no talîh û sîya abî heta Sovyet rojo ki kot vernî kurdan abî. Enê mesele îdeolojîk tu vajî îşte sosyalîzm, dişmenê sosyalîzm, ne, yanî rastî tarîxe ke raşt bûn. Ewro zî meriv dostanê xo rind bizon, dişmena xo zî rind bisinasno. Dost ma vezîr gore ewro estî. Yanî dinya de dost kurdan estê, ma gê bizane. Ey ra yanî provokasyonê dewleta, soz û vatê dewleta, wexto kot tengane, zaf soz donî, zaf lawê kinî, vernîyê kurda gêrînî, qezenc bikirî. Sinêk Mustafa Kemal va, geragîronê kurdon ra va, ayağınızın turabı olayım. Eynî çî îro Bahçelî meclisê de vano wa bêrê no se bikirî. Demek ki dewlet zana, dişmenê kurda ey ra ma objektîf hereket bikirî, rastîyê ma çi ya û ma xo bawer bî, kurd bi xo quwetê bî, quwet xo bawerê bî û rêxistinî bî, îtîfaq bibo. Teberê nî de çîyo ke zîyad merdim vajî çin yo. Tabî meseleyê akademîsyon a, tarîxçîyon a, tarîxzanan a, nira ders derg û dila vecî. La tîya de kilme zî nêvacî yanî. Zaf spas kena. Mamosta Tahsîn, yanî eynî pirs te pirs bikim. Yanî em çi ders bigirin vê û mîrata çawa ji bo me hişt? Belê, esas mîrasekî dewlemend ji me re hiştiye rastî. Yek çi yek, Kurd ji bo mafê xwe yê netewî wê demê bi rêxistin bûne. Va wekî dîroka Kurda da carekî yekemîn e li Kurdistanê. A dudiya îtîfaqekî millî çêbîye aslında. Va jî ji bo me dewlemendekî pir mezin e. Yanî ew tune em bêjin, yanî eşîr û ew oldar û neoldar ji bo xetekî netewî, ji bo daxwazên netewî hatine cem hev. Eger hûn mîrasê bigerin, mîrasekî zaf dewlemend e. Îro jî ji vîya lazim tê bê îstîfadekirin, va jî dewlemendî ew ye. Hinek derse em dikarin jê hilînin. Welatê me cîkî wisa ye, mixabin dînamîkê me bi xwe têrê ewkekî nake, yanî ji bo em statûkî kar bînin, têrê wî nake, alîkariya navnetewî lazim e. Wê demê jî lazim bû. Ji têkçûna wî yek jî alîkariya navnetewî tune ye. Îro jî dî, yanî em li hineka dijmin mêze kin, hineka dost mêze kin, siyasetek wisa nayê meşandin. Yanî em bêjin, îşte Amerîka emperyalîst e, Ewropa nizam çi ye, ev bi çavekî îdeolojîk em li meseleyê mêze kin, ev xeletîkî zaf mezin e, tiştekî wisa tune. Erê dewlet gorî menfaetê xwe tevdigerin, Amerîka dostê Kurda jî ne, dijminê Kurda jî ne, Ewropa jî wisa, em, ya jî Rûsya jî, siyaseta wî çi dibe kêfa wî ye. Em jî têkilîkî ser menfaetê miletê Kurd gere bi wan re daynin. Têkilîkî wisa me danî, em menfaetê xwe biparêzin. Carna ev menfaetana dibe mimkin be li hev bikin, ji vîya îstîfade bikin. Ji bo wî li vî meseleyê em êdî nikarin îdeolojîk mêze kin. Çavekî millî mêze kin, ji bo berjewendî miletê xwe mêze kin. Ew xetê ew kê, ev ê îdeolojîk êdî ew bûne. Di jiyanê de pir bersîva wan tune. Yanî epey wext em bêjin beriya 80 epey bi wan re em meşxûl bûn, me ji vîya epey jî zerar dît. Ji bo wî Kurd evet, îro, êdî ji vana ders hilînin, evet, hem ji dewlemendiya wî îstîfade bikin, wî mîrasê hilgirin, hem jî kêmaniyê wî demê berçav bigirin, wî tekerrur nekin, dubare nekin. Eger vana bikaribin bikin, ew dîrok dewlemendekî zaf mezin e. Gelek spas. Belê, spas xweş. Kek Seîd, tu wazin tu qala xwe ya peyîn vac? Belê, ez vatê qala peyîn vatê motoyê ke tu bin de nûsenê, sesereya hereketê Şêx Seîdî. Gerek, eger êro 100 ser sero qediya hereketê Kurdî yê Şêx Seîdî. Şêx Seîd yew azayê hereketî bî, yew serkirdeyê hereketî bî, gelek serkirdeyê hereketî bî. Mesela Îhsan Nûrî bi xwu azayê nê hereketî bî, 1925 de yew broşur hedirnaya, vano hereketê serewedernayîşê netewî sesera 1925î. Hereketê serewedernayîşê netewî 1925î. Bi mi gore, êdî ma tarîx nusenê, kara pey 100 serr yew mesela ser o vîrusek qisey ke ma bikê, dersê sîyasî ke ma vejê cîyayê, feqet nuştişê lîteraturê tarîxî de jî gerek ma nî mesela raşt bidê roniştiş. Ena hereket yew parçeyê hereketê netewî û rizgarîya netewa Kurd o. Û ma nê hereketî zî abo gore name bikî. Û Şêx Seîd zî ser o çimê ma yê, Xalid Beg zî ser o çimê ma yê, Seyîd Abdulqadir zî serkirdeyê nê hereketî yo. Û kadroyê ke ay wext ganê xwu dayo û xelas bî. Pêro serkirdeyê nê hereketî. Ay sebeb ra, lazim o yew ma mana metodê nuştişê tarîxî de, ma îde metodê tarîxî û belgename, dokumentê ke lazim î ma ayna orte de ranê, ayna gore tarîxê xwu binusê. Eger ma bişinî yew tarîxê raştî, hereketê netewî sera 1925î binusê, dersê ke îcab kenê, ay wext ay tarîxo raşt nusîyayo, ay ra ma şinê epey dersan vejê. Heta êro hema ma rasterast û serûver yew tarîxê serewedernayîşê sera 1925î hema ma nênuşt. Zaf kesê ke na çî de hewl dayo, xebat kerda, waşto çî binuso, yew qismê ey nuşto. Labelê ma yew tarîxo ke ser o konsensusêkî bibo, vêşî kemî, vêşaneya kurdan erê biko, ma ay tarîxê sera 1925î, serewedernayîşê 1925î ma hema nênuşto. Ez hêvî kena ke wexto ke ma tarîx binusê, ma bişinê xwu vateyê dagirkeranê welatê ma de, xwu vateyê hesnêkerdoxanê welatê ma de ke her go yew goreyê xwu name keno. Nika wexto ke ay ke nameyê Şêx Seîd Efendî vejenê aver vanê çi, çapemenîya Tirkîye ra ma bon, vanê yew hereketê îrtîcayî bi, dînî bi, serokê jey şêx bi, no hereket, hereketê îrtîcayî û millî nîyo. Ay sebeb ra wazenê nameyê Şêx Seîd Efendî vejê aver û naveroka hereketî zî bike hereketê dînî. Bêguman mileta Kurd yew mileta musulman a. Mîyan de eger yew hereketê înan beno axa û mava, ulema û şêx û melayê în estî se, yanî xwura ay hereketay milet nufusê ja vêşaneyê jê musulman î. Yanî ne, rayna ma agirî vajê hereketê îslamî bû, dînî bû, ma hereket xeta netewî ra dûrî fîne. Hereketê heq û huqûqê waştişê yew mileta bindest bi. Yew mileta ku heq û huqûqê înkar bibi, hereket vera ay virazîya. Ay sebeb ra lazim o ma program û bernameyê Cemîyeta Îstîqlala Kurdistanî bonî û ma xebata înan bonî, na heta kemaney nuştiş û tarîxî ke estî, ma bişê na ayna tamam bikê û ma yew ders û kamil înan a vejê. Vatok vaj ay. Yew pers esta, belkî, yanî ti eşkên wazên se tu vaj no derheq de. Ti eşkenê biwanî, he? Ez, ney. Ti eşkenê biwanî. Ez biwanî, ez biwanî. Ez biwanî, ez biwanî. Pirsêk min heye ji we camêran, nivîskara Tirkan Ayşe Hur wina nivîsandibû, ew çûye Brîtanya û li ser arşîva derbarê serhildana Şêx Seîd de lêkolîn kiriye, li gor wê, wê nivîsandibû, li gor belgeyên di arşîvê de Tirkan sala 1925an de dema serhildanê ji Îngilîzan balafir xwestine, da serhildarên bombabaran bike. Îngilîzan balafirên xwe yên li Urdunê ji Tirkan re şandine û Tirkan ji bi wan balafiran serhildêran bombebaran kiriye. Gelo ew çiqas rast e? Ez tuway nizan no derheq de. Şima kes çi tuway zanê gelo no derheq de? Nêzan, yanî balafir ame xebitnayîş, nêame xebitnayîş, 1925 de ez ay nêzan. Kek Sasîn, tu tiştekî bî yanî Agirî de ame xebitnayîş, 1925 ez nêzana. Balafir Tirkan dest bînî? Keko, di vî derheqê de agahiya min zêde tune. Yanî, evet, tamam. Tiştekî bî xelet dibe. Yanî ew alîkariya Fransîya zaten heye. Xeta demir jê re kirin. Ew agahî zaf mezin bû. Wekî Sovyetî zaten alîkarî kiriye, silah daye, zêr daye, pere daye, nizam çi daye. Îngilîza, edvî zaten dewleta Tirk, yanî mejîyê wî Îngilîz in. Yanî mejî ê ava kiriye Îngilîz in. Mejî ê Îngilîz a ye. Û alîkariya dîplomatîk kiriye, her alîkariya Îngilîz a, di mesela Mistefa Kemal de piştgiriya Yunaniya nekirin. Ha, destpêkê de kirin, di nîvî de piştgiriya xwe paş ve kişandin. Ya Yunanî bê qewet man, bê piştgiriya Brîtanya man. Venizelosî zaten hilbijartin wenda kir, ji sahayê vekişiya. Yunanî têk çûn. Di wir de jî, yanî alîkarî baş Tirka re kirin. Belê, hinek tinek direk dîro, yanî Îngilîza bi xwe Başûrê Kurdistanê li hember Şêx Mehmûd Berzencî balafirê xwe em zanin eşkere bi kar anîn. Bi dehan balafir bi kar anîn. Mi va, belê mi va. Yanî ye no demo dawî da, hinek, tabî dîroknasên Yunana dibêjin Îngilîza îxanete me kirin, Kemalîst destek. Em ji pişt em xençer kirin. Belê. Kek Seîd, yewna yew pers esta, tena kilmkî wazin bersî cewab bid. Yew vuno, serhildana eşîra Milan ya sala 1920an pêk hatibû, tu pêwendiya wan û Cemîyeta Tealîya Kurdistan hebû, tu nebû? Îbrahîm Paşayê Millî. Belê. 1920, Îbrahîm Paşa Millî kurê wî bi xwe endamê Cemîyeta Tealîya Kurdistanê ye. Mesela subayekî Îngilîz dibêje ez çûm min serdana wî kir. Li cem wî mi kovarekî bi navê Kurdistan dît. Yanî ew Kurdistanek 1919 bîsta de çap bûye. Dibêje kovarekî fikrê netewî Kurd belav dikir. Dibêje ew kovar balê bû. Nexwe endam bûn, têkiliyê wan hebû. Hereketê de tu zanî wî cepha Başûr neliviya. Wê derê hereket çê nebû. Belê, zaf zaf spas kena, ma zaf kerd derg, qusur meonîyen. Yanî mi şima zaf eciz kerd, bi texmîn nîkerdin ehend rumen. Belê. Temaşekerdeyê erciyayê ma reyna amey peynî yew bernameyê xwu, no bername zaf bi derg, yanî qusur meonîyen. Ez şima hemîyan rê spas kena ku şima hend wext abirna ma goşdarî kerd. Heme embazanê teknîk rê spas kena, heme embazanê ke bi persanê xwu, bi komenteranê xwu paşt da ma spas kena. Û şima rê zî zaf zaf spas kena. Bimanên weşîye de heta bername bîn. Şima zî silom bidê ma zên. Şima ser, key şima awon bo. Key şima awon bo. Şima yew platformona sarin peyda ke û ma zî çend qisey kerdî. Eger faydeyê qisanê ma bîyo sek, ma vajî xêra xo de. Belê. Bimanên weşîye de heta bername bîn. Şandî şima weş bo. Ê to zî weş bo.